Үтүө күнүнэн убаастабыллаах ыалдьыттар, бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара, Үөһээ Бүлүү улууһун орто уонна дьоҕус урбаан салайааччылара. Быһаарыыны түргэнник ылынар, ыарахаттартан хара үлэттэн иҥнэн-толлон турбат улуус социальнай-экономическай сайдыытыгар, дьон олоҕо тупсарыгар, үлэ миэстэлэрин тэрийиигэ үлэлии сылдьар убаастабыллаах дьоммутун форум арыллыбытынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Күндү бар дьоммут, бүгүҥҥү форум бука бары кыттыылаахтарын бэйэтин ылбаҕай ырыатынан эҕэрдэлиир Саха Республикатын эстрадатын чаҕылхай сулуһа Анатолий Горохов. Үтүө күннэр мин доҕоттор, тиэстэрдэннэр бука барытын бүгүҥҥү форумунан истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна оттон бука бары сайдыылаах буолуҥ, үүнүүнү, тахсыыны тобулуҥ диэн туран кэлэр ырыаларбын ырыабын ыллаан бэлэхтээн ааҕабын көҥүллээн киһиэхэ баһаалыста. Анатолий Горохов. Күндү доҕоттор, өссө төгүл бука барыгытын бүгүҥҥү форум кыттыылаахтарын эҕэрдэлиир саха эстрадатын эмиэ биир чаҕылхай сулуһа, биһиги бүгүҥҥү тэрээһиммит маанылаах ыалдьыта Айгылаан! Ол күнү тапталбыт күүһүгэр кэлбитин билбэтэхпит харына бүрүйбүтэ ыытылбытын таптал кэлэн ааспытын билбэтэх эрбитин эрдиһикки олохпутугар таптал кэлэн ааспытын билбэтэх эбиппин эрдиһикки олохпутугар. Таптал кэлэн ааспытын билбэтэх эбиппин эрдиһикки таптал кэлэн ааспытын билбэтэх эбиппин эрдиһикки олохпутугар таптал кэлэн ааспытын билбэтэх эбиппин эрдиһикки олохпутугар. Айгына. Күндү доҕоттор, Үөһээ Бүлүү улууһа улууһун урбаанньыттарын форумун президиумугар ыҥырыллаллар. Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон баһылыгын бастакы солбуйааччыта Семен Анатольевич Михалев. Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтэ муниципальнай тэриллии баһылыгын солбуйааччыта Михайлов Егор Владимирович. Күндү доҕоттор, сыанаҕа көрсүөххэйин Үөһээ Бүлүү улууһун социальнай-экономическай сайдыытыгар көмө оҥорор фонда салайааччытын Чонохов Василий Васильевиһы. Үөһээ Бүлүү улууһун урбаанньыттарын координационнай сэбиэтин председателин солбуйааччытын Степанова Раиса Егоровнаны. Эҕэрдэлииргэ тыл барар. Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон баһылыгын бастакы солбуйааччытыгар Семен Анатольевич Михалевка. Үтүө күнүнэн күндү Үөһээ Бүлүүлэр, Үөһээ Бүлүү улууһун урбаанньыттарын форумун кыттыылаахтара. Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон дьаһалтатын аатыттан эһигини улууспут социальнай-экономическай сайдыытыгар дьоһун кылааттарын киллэрэ сылдьар үтүөкэннээх дьоммутун форум арыллыбытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Биһиги форуммут Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии чэрчитинэн ыытыллар урбаан уопсастыба олоҕун айар-тутар, хамсатар төһүү күүһэ судаарыстыба бөҕө тилэҕэ буолар. Дойдуга ыксаллаах, быстар-эстэр кэм тирээтэҕинэ киэҥ көрүүлээх, ылыннарыылаах, тыллаах, баардаах дьон кинээстэр, атыыһыттар дойдуларын, норуоттарын туһун көрөллөрө биллэр. Үтүөнү оҥорорго, үчүгэйи тэнитэргэ ис хааннарыттан баҕалаах, дьулуурдаах дьиҥ патриот дьон. Статистика сулууспатын 2021 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүнээҕи туругунан Үөһээ Бүлүү улууһугар кыра уонна орто урбаанньыт ахсаана 515 буолбут, бэйэ дьарыктаах дьон 200-тэн тахса киһи бэлиэтэммит. Үөһээ Бүлүү урбаанньыттара үгүс үтүөнү оҥоро, айа-тута, үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Урбаан саҥа, сонун көрүҥнэрин сайыннарыылара элбээтэ. Үүт, эт-ас, сүөһү иитиитинэн ылыллар экологическай ыраас бородууксуйа нэһилиэнньэҕэ тахсыыта бааһынай хаһаайыстыбалар сыралаах үлэлэрин түмүгэ буолар. 2022 сыл тохсунньу ый бастакы күнүнээҕи туругунан Улууспутугар 1635 төбө ынах сүөһү, ол иһигэр 4266 ынах, 8796 төбө сылгы, 305 төбө сибиинньэ, 1754 төбө дьиэ көтөрө баара бэлиэтэммит. Бэйэлэрин эрэ барыстарын көрүммэт чиэһинэй, улуустарын, нэһилиэктэрин туһун көрөр-истэр, саҥаттан саҥа үлэ миэстэтин таһаарар кэскиллээх үлэлээх урбаанньыттарбыт биһиэхэ элбэхтэр. Кинилэргэ махталбыт муҥура суох. Нэһилиэнньэ ким хайдах үлэлиирин билэр, киэн туттар. Ото уопсайынан урбаанньыт диэн бу былыр-былыргаттан баччааҥҥа дылы урбаанньыт диэн улахан эппиэтинэһи ылынар эппиэтинэстээх дьоннор буолаллар. Ол курдук кинилэр дойдуларын, дьоннорун-сэргэлэрин, социальнай өттүн барытын көрөн, дьону хамнастаан, чиэһинэйдик үлэлээн, бэйэлэрин кыахтарын толору арыйар улахан эппиэтинэһи үгэр дьоннор буоллар. Биһиги бары билэрбит курдук, 5 сыл ынараа өттүгэр улууспутугар 2 тыһыынча сыллаахха Үрбэһис юбилейнай Манчаары оонньуутун ыыппыппыт. Олоннохто манна баар дьон бары кыттыһан, биир киһи курдук үлэлээн, түмсэн, элбэх Саха сирин үрдүттэн, Россияттан тиийэ кэлбит ыалдьыттары барыларын көрсөн, маанылаан, Үөһээ Бүлүүгэ Манчаары оонньуута наһаа үрдүк таһымҥа ыытыллыбыта. Манна отдельно ойуччу тутан махтаныахпын баҕарабын Бүлүү оройуонун Бүлүү куоратын урбаанньыттарыгар. Биһи бары билэрбит курдук уоһэтте сыллаахха Бүлүүгэ бу биһиэхэ буолар курдук олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыбыта. Олон оруобуна биһи Манчаарабыт буолуо биир нэдиэлэннэнэтэ. Ону бу Бүлүү урбаанньыттарыгар баран ыҥырыы ыыппыппытыгар маладьыастар туора турбахха бу олоҥхо ыһыаҕыппыт укпут оҥорбоххаччыларыгар эбии табаар атыылаһан баран биһиги Манчаарабытыгар кэлэн кыттыспыттара. Ол иһин үрүҥ күүстэри күүс көмө биһиэхэ хорчуоппа түһэр кинилэр уурбуттара. Ол иһин Шаговай доступностааһырга үчүгэй хорчуоппалаах, элбэх баай киһи, элбэх баай ыалдьыт, тото-хана аһыы сылдьар буолан, биһи Манчаарыбыт оонньуутаттан наһаа улахан үрдүк таһымҥа таһааран кэбиспиппит. Онтон бу олоҥхобут ыһыаҕын эмиэ бары түмсэммит, биир киһи курдук өйгө-санааҕа киирэн, элбэх ыалдьыты көрсөн, үрдүк тэрээһиннээхтик биһи ыытыахтаахпыт диэн эрэнэбит. Онно бу тэбээбит да билбэппит этэ. Бүгүн бу биһиги урбааҥҥа урбаанньыттарга аналлаах форуммут оруобуна Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 145 сылыгар кини төрөөбүт күнүгэр түбэстэ. Биһиги Олоҥхо ыһыаҕын тэрээһинин бу ааспыкка Дьокуускай куораттан кэлэн улахан хамыыһыйа культура үлэһиттэрэ кэлэн үлэлээн аастылар. Бу Олоҥхобут ыһыаҕын тэрээһинэ бэс ыйын уоһэтте күнүгэр диэтилэр батта. Уоһэтте күнүгэр Үөһээ Бүлүүгэ Оҥхой нэһилиэгэр Аһыкайга Өксөкүлээх Өлөксөй Саха сирин үрдүнэн үс эрэ улууска сэргэ туруорбутугар олортон биирдэстэригэр биһиэхэ Оҥхойго Аһыкайга баар сиргэ олонтон Өксөкүлээххэ аналлаах ыһыахтан хааланар. Бу эмиэ үрдээх мин санаабар знаковай тэрээһин дии саныыбын. Кинилэр бу аһыкайта хааланан бараммыт манна үөһээ Бүлүүгэ киирэн бэйэбит ыһыахпыт бэс ыйын 19 күнүттэн аҕалаан тиҥиргэччи. үлэлээн-хамнаан киирэн барыахтаахпыт. Ол курдук күн көрсүүтэ буоллун, онтон сүүрбэһис чыһылааҕа дьэ дьиҥнээх олоҥхобут ыһыаҕын официальнай арыллыыта буолар. Оттон бу манна биһиги билиҥҥи уоттаах көрөрбүтүнэн наһаа элбэх кэлиэн баҕалаах ыалдьыттар аһара элбээбиттэрин бэлиэтиибит. Ол курдук среднем Үөһээ Бүлүүнү бүлүүлэри бэйэбитин уонна ыалдьыттарбытын холбоон 25 игин тыһыынча киһи бу ыһыахха сылдьыа диэн хабаҕалыыбыт. Онон ол бу маннык элбэх ыалдьыт кэлиитэ диэн биһиги Үөһээ Бүлүүлэр 5 сыл ынараа өттүгэр Манчаары оонньууларын үрдүк таһымҥа ыыппыппыт. Ол Манчаары оонньуутугар сылдьыбатах, кэлбэтэхтэрин кэмсиммит дьон-сэргэ элбэҕиттэн көстөр. Бу бээһээ киэһэ көһүннэ биһи улууспут аҕа баһылыга НБК ханаалыгар олох үөһүгэр биэриигэ тахханнар үчүгэй аһаҕас кэпсэтии барда, элбэх ыйытыы биэрдилэр. Бу манна атын улуустар атын улуус сахалара наһаа үчүгэйдик уонна истинник кытыннылар диэн бэлиэтиибин. Уонна барыгытын бу форумҥа көхтөөх кыттыыны ыларгытыгар, санааҕытын сайа этинэргитигэр, уопуккутун атастаһаргытыгар, элбэх саҥаны билэн-көрөн бараргытыгар ыҥырабыт. Уйбаан урбаан эйгэтигэр үлэлиир бар дьоммутугар тулууру, дьулууру, үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Арыйбыт дьыалаҕыт сайдан-үүнэн истин, түбүктээх үлэҕит түмүктээх буоллун, сарсыҥҥы күҥҥэ эрэлгит улааттан диэн бэйэм баҕарабын. Былырыын сайын бүтүн Саха сирин үрдүнэн айылҕаҕа улахан хорумньулаах, ыксаллаах кэм ааста. Биһиги убаастабыллаах урбаанньыттарбыт бу кэмҥэ туора турбакка күүс-көмө буолбуппут. Эһиги көмөҕүтүн үрдүктүк сыаналаан, махталбыт бэлиэтин үрдүкү наҕараадалары туттарыыны саҕалыыбыт. Саха Өрөспүүбүлүкэтин баһаары умулларыыга кылаатын иһин бэлиэ туттарыллар Антонов Александр Ивановичка. Саха Республикатын баһаарын булларыгар кылаатын иһин бэлиэ туттарыллар Михайлова Галина Константиновна. Саха Республикатын баһаарын булларыга кылаатын иһин бэлиэ туттарыллар Индианова Марфа Васильевнаҕа. Саха Республикатын баһарын умулларыга кылаатын иһин бэлиэ туттарыллар Михайлов Юрий Николаевичка уонна Михайлова Елена Прокопьевнаҕа. Саха Өрөспүүбүлүкэтин баһаары умулларыыга кылаатын иһин бэлиэ туттарыллар Тумусов Семен Семеновичка. Саха Республикатын баһары булларыыга кылаатын иһин бэлиэ туттарыллар Иванов Николай Алексеевичка. Саха Республикатын баһары умулларыыга кылаатын иһин бэлиэ туттарыллар Спиридонова Люция Петровнаҕа. Саха Республикатын баһаары булларыгар кылаатын иһин бэлиэ туттарыллар Осипова Сардана Андреевна. Саха Республикатын баһаары булларыга кылаатын иһин бэлиэ туттарыллар Николаев Александр Николаевичка. Саха Республикатын баһаар умулларыыга кылаатын иһин бэлиэ туттарыллар Семенов Македон Петровичка. Саха Республикатын баһаар умулларыыга кылаатын иһин бэлиэ туттарыллар Михайлова Галина Константиновна. Күндү доҕоттор, түбүктээх үлэҕит үтүө түбүктээх буоллун сарсыҥҥы күҥҥэ эрэлгит улааттын. Убаастабыллаах урбаанньыттар улуус урбаанньыттарын форумун саҕалыырбытын көҥүллээн. Мунньаҕы иилээн-саҕалаан ыытар Михалев Семен Анатольевич, улуус баһылыгын бастакы солбуйааччыта. Өссө төгүл үтүө сырдамнар убаастабыллаах манна мустубут мунньах кыттааччылара ол курдук форуммут повесткатынан киирэммит үлэбитин хаҕалыыбыт. Тыл бэриллэр олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии хаамыытын туһунан кэпсииригэр культура управлениетын салайааччытыгар Петрова Ардана Евгеньевна. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү форум кыттыылаахтара үһээ бүлүүлэр. Онон биһиги улууспут имиджигэр, биһиги улууспут инники күөҥҥэ сылдьарыгар, культура эйгэтигэр күүс-көмө буолар биһиэхэ эрэбил уонна тирэх буолар урбаан эйгэтин бары кыттыылаахтара. Оттон бу 2019 сылтан биһиги Ил Дархаммыт ыйааҕынан биһиги улууспутугар 15-ис юбилейнай Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллара бигэргэммитэ. Бу сылтан саҕалаан оттон биһиги улууспутугар тустаах үлэлэр культура эйгэтигэр күүскэ тэтимнээхтик бара тураллар. Сөп оттон режиссерско-постановочнай группа бу ыһыахпыт тэрээһинин тэрийэр, культура эйгэтин, культура салаатын тэрийэр, иилээн-саҕалаан ыытар улууспут тэрийэр хамыыһыйата тэриллэн, ону тэҥэ Дьокуускай куоракка бу правительство эйгэтигэр уонна уопсайынан оттон республиканскай тэрийэр хамыыһыйа тэриллэн ыкса сибээстээхтик үлэлии олоробут. Оттон элбэҕи тэрээһиннэр тустарынан кэпсиир эһиэхэ наадата суох. Бу интернет ситимин нөҥүө улуус дьаһалтатын интернетин ситимин страницатыгар туох баара тэрээһиннэрбит барыта сырдатыллан, билигин хас биирдии республика олохтооҕо Үөһээ Бүлүүгэ олоҥхо ыһыаҕа буоларын туһунан үчүгэйдик билэн-көрөн истэн сылдьаллар. Мин бүгүн тохтоон ааһыам этэ биһиги ыһыахпыт уратыларыгар. Онон буолар кэмигэр чопчу ханнык тэрээһиннэр чуолаан бу урбаан эйгэтигэр туох сыал-сорук турарын кылгастык иһитиннэриэм. Ол курдук оттон Үөһээ Бүлүүбүтүгэр ыһыахпыт бэс ыйын 21 күннэригэр планнанан турар. Манна оттон дьон-сэргэ кэлиитэ, ыалдьыттар кэлиилэрэ, уопсай бу олоҥхо ыһыаҕар кыттааччылар, тэрийээччилэр кэлиилэрэ бэс ыйын саҕаланыыттан саҕаланыаҕа. Ол курдук бэс ыйын бастакы чыһылатыгар биһиги режиссерско-постановочнай бөлөхпүт кэлэн үлэтин саҕалыахтаах. Чуолаан ыалдьыттар кэлиилэрин туһунан этэр буоллаххына, бэс ыйын 17 күнүттэн саҕалаан Семен Анатольевич эппитин курдук, Үөһээ Бүлүүбүтүгэр ыалдьыттар уже кэлэн барыахтаахтар. Манна биһиэхэ улахан делегацияны уоһатта чыһылаҕа күүтэн олоробут Өймөкөөн улууһуттан уонна Чурапчы улууһуттан бу Өксөкүлээх Өлөксөй үс сэргэ үс кут проегар кыттан манна улахан делегация кэлэн Аһыкай алааһыгар тэрээһини саҕалыахтаахтар. Ол кэнниттэн ыһыах основной кыттыылаахтара, участниктара уонна улуустартан делегациялар бэс ыйын 18-19 күннэригэр кэлиилэрэ былааннанан турар. Сөп, оттон үөһээ Бүлүүбүт ыһыаҕар уратыбыт диэн уопсай тэрээһиннэрбитигэр бу Олоҥхо ыһыаҕын регламеныгар киирбит 11 күрэхтэн ураты биһиги улууспутугар манна биэс эбии күрэҕи киллэрэн биэрдибит. Ол курдук оттон Үөһээ Бүлүү улууһа уруккаттан утуйан олорор уһук-хаччыттардаахтар. Манна олорор даҕан саастаахтар өйдүүрбүт саныыргыт буолуо. Биһиги Үөһээ Бүлүүбүт улууһа ытыктаах курдук оһуохай оһуохайы өрө тутан ыһыахтарбытыгар түүннэри-күннэри күн көрсүөхпүтүгэр дылы, күн көрсүүтүгэр дылы дьуохар диэн оттон биһиэхэ норуокка биллэр. Дьуохарга сүрдээх элбэх киһи кыттааччы. Биһиэхэ билигин бу улууспутугар аҕа баһылыкпыт Владимир Семенович биһиэхэ бу тэрийэр хамыыһыйаҕа сыал-сорук туруоран турар. Ол курдук оһуохайы өрө тутан бу түһүлгэни дьон-сэргэ толорон, бу участниктар эрэ булбакка хас биирдии кыттааччы бэйэтэ бу олоҥхону, оһуохайы Үөһээ Бүлүүгэ өрө туталлар эбит диэн ис хоһоонноох өйдөбүл хааларын туһугар биһиги оһуохай түһүлгэтигэр сүрүн вниманиебытын, оттон болҕомтобутун ууруохтаахпыт диэн былааннаан олоробут. Ол курдук оттон 11 улахан республиканскай күрэхтэр ыытыллыахтара. Манна оттон төрүт культурабыт уонна билигин тута сылдьар культура эйгэтигэр салааларынан күрэхтэр ыытыллыахтара. Ол таһынан биэс биһиги улууспут киллэрэр тэрээһиннэринэн буолаллар. Дарханнар дарханнара диэн бу 14 сылы быһа араас улуустарга ыытыллыбыт оһуохай күрэҕэр дархан этээччи буолбут кыайыылаахтар күөн көрсүһүүлэрэ буолуоҕа. Бу тэрээһин биһиги программабытыгар бэс ыйын 19 күнүгэр киэһэ аҕыс чаастан бу түһүлгэҕэ уже тэрээһиннэр саҕаланан барыахтаахтар номнуо. Ону тэҥэ Кирилл Никонович Никифоров биһиги дьон киэн туттар ийэ олоҥхоһуппут Хабытта Бэргэн олоҥхотун сүрүн геройдарынан Кылаан Куо уонна Хабытта Бэргэн уобарастарынан убайдыы балыс республикатааҕы көрүү күрэҕин тэрийиэхтээхпит. Ону тэҥэ Кыл Кылыһах диэн оттон туһунан алыптаах дорҕоону кистээрэбит бу Кылыһахха диэн аналлаах туһунан тэрээһин күрэх ыытабыт. Ону тэҥэ Улуу дойдум уорҕатыгар, киэҥ дойдум киэлитигэр диэн Үөһээ Бүлүү олоҥхоһуттарын айымньыларыттан сүрүн геройдарын уобарастарынан маска кыһан оҥорууну бу түһүлгэ сүрүн киэргэлэ уонна оттон дьон-сэргэ манна тоҕуоруһа мустар миэстэтэ буолар диэммит мас уустарын күрэҕин ыытаары олоробут. Ону тэҥэ дьүрүһүйэ кутуллар дорҕооннор дьүөрэлээн оонньуур саха хомуһа диэн бу хомус эйгэтигэр үлэлиир хамсыыр. Ону тэҥэ оттон бу биир олоҥхобут ыһыаҕын биир бэлиэ түгэнэ уонна оттон биһигиэхэ улууспутугар тэрийээччилэргэ, олохтоохторго даҕаны сүрүн республиканскай таһымнаах тэрээһиммит «Шедевры ЮНЕСКО» диэн улахан тэрээһин биһиэхэ бу арыллыыта буолуохтаах. Шедевры ЮНЕСКО диэн оттон биһиэхэ аан дойдуттан билиҥҥи балаһыанньаны учуоттаан туран араас дойдулартан ыалдьыттар кэлиэхтээхтэр. Бу ЮНЕСКО-ҕа шедевр быһыытынан культура эйгэтигэр айымньылар киирбиттэрэ. Ол курдук оттон предварительнай билиҥҥи эрдэ заявка быһыытынан бу тас дойдуну кытта үлэлиир министерство нөҥүө заявкаларын ыытан тураллар Грузияттан, Индияттан, Малайзияттан, Монголияттан, Татарстан курдук республика, бу Россия биир улахан региона ыалдьыттыы кэлэллэрэ былааннанан турар. Сөп оттон биһиги олоҥхобут ыһыаҕа республиканскай эрэ буолбакка, аан дойду таһымнаах олоҥхо ыһыаҕа былааннаан олоробут. Сөп, итини этиэхпин баҕарбытым. Ону тэҥэттэн программанан барар буоллахха, ити 19-18 сыһыллартан ыалдьыттар кэлэн барар буоллахтарына, то мин бу ас үөл өттүгэр уонна дьону-сэргэни аһатыы өттүгэр кыратык тохтоон ааһыахпын баҕарабын. Ол курдук оттон 18-19 сыһыллыттан 19 сыһыла аҕыс чааһыттан хорчуопалар үлэлэрин саҕалаан барыахтаахтар. Бу аҕыс киэһэ аҕыс чаастан оһуохай түһүлгэтин арыллыытыгар сүрдээх элбэх киһи кыттыыны ылыаҕа. Манна былаанныырбытын курдук бу оһуохайга түһүлгэтигэр кыттыыны ылбыт дьоннор уонна олоҥхо түһүлгэтигэр кыттыыны ылаһар дьоннор, ону тэҥэ ыалдьыттар, биир дойдулаахтарбыт күн көрсүүтүн сиэригэр-туомугар дылы, ол аата 19-тан 20 чыһылы түүнүгэр дылы бу тэрээһиҥҥэ кыттыыны ылыахтаахтар. Биллэн турар, ол аата түһүлгэҕэ ас-үөл дэлэгэй буолуохтаах, дьон-сэргэ аччыктыа уохтаах уонна түүннэри оттон бу күн көрсүүтүгэр сылдьыыны биһи хааччыйыахтаахпыт диэн сөп. Ону манна оттон ас-үөл өттүгэр үлэлиир хорчуоппаҕа үлэлиир былааннаах урбаанньыттарбытыгар ити тоһоҕолоон этиэм этэ. Сөп оттон уонна уопсайынан ас-үөл уонна оттон дьону көрсүү өттүгэр тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Оройуон киинигэр Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтигэр дьон-сэргэ мустуута 19 сылыттан хаҕаланар буоллаҕыттан биһиги маҕаһыыннарбыт, ити атыы улахан атыы эргиэн точкаларбыт, ону тэҥэ ас-үөл атыылыыр, ону тэҥэ араас эйгэҕэ атыылыыр маҕаһыыннарбыт астарын-үөллэрин уонна табаардарын тан ураты бэйэлэрин тас көстүүлэригэр болҕомто ууралларын баҕарабын. Ол курдук атыыһыттар маҕаһыыҥҥа киирдэххэ дьон-сэргэ ыалдьыт кэллэҕинэ бэйэлэрин сахалыы тыыннаах таҥнан-саптан бу дьон эһэргэни атыылыырга табаардарын атыылыыларыгар тас көстүүлэригэр болҕомтону ууруохха наада диэн этэбин. Ол курдук нууччалыы эттэххэ спецодежда курдук баар буолара буолуо онно бу сахалыы стиллээх оҕус сахалыы тыыннаах ыһыах буолаары турарын бэлиэтиир курдук таҥаскытыгар саппытыгар болҕомтону ууруохха наада диэн этэбин. Ону тэҥэ түһүлгэҕэ төрүт ас үөл атыыта булгуччу баар буолуохтаах. Ону курдук эттэххэ аныгылыы ас холобура кола буоллун, суши, ити оннук маннык боростуой аһылыгы түһүлгэ иһигэр хорчуоппаҕа атыылаабаккыт буоллар диэн. Сөп, оттон сахалыы тотоойу аһылык сахалыы үүттээх чэй, кымыс, быыппах, ону тэһэн дьон сахалыы ас-үөл дьон-сэргэ тотор аһылыгын бэлэмнииргит буолар диэмин этиилээхпин итиннэ. Бу тэрийэр хамыыһыйа өттүттэн итинник ити боппуруостарга болҕомтоҕутун уураарыҥ диэннэр миэхэ эппиттэрин тириэрдэбин. Ону тэҥ оттон түһүлгэлэринэн этэр буоллахха, уопсайа 16 түһүлгэннэн бу күрэхтэри ыытыллыахтара. Хас биирдии түһүлгэ открытиелаах буолуоҕа. Ол аата бастакы күнүгэр ыһыахпыт открытиета 11 чаастан хааланар буоллаҕына, бу сарсыарда 10 чаастан 9 иннинэ оттон туох баара хорчуоппа эйгэтэ үлэтин-хамнаһын тохтотон, барыта миэстэлэригэр туран, уже кэлии барыытын тохтуохтаах диэн. Уонна открытиеҕа да сүрүн болҕомтонно буолуоҕуллаа дии. Уоннаттан икки күнү быһа бу тэрээһиннэргэ хорчуоппа эйгэтэ, ону тэҥэ бу биир түһүлгэҕэ быыстапка, атыы-эргиэн быыстапка дьаарбаҥка буолуохтаах. Манна оттон толору заявкалары хомуйан, ону тэҥэ бэйэбит улууспутун иһигэр баар дьоммут-сэргэбит кыттыытын хааччыйыахпыт диэммит былааннаан олоробут. Уонна бу түһүлгэҕэ, түһүлгэҕэ киирбит киһи икки күн устата аһаан-сиэн толору түһүлгэлэринэн сылдьан, күрэхтэһэн, дуоһуйа сынньаныахтаах диэн сыллаах оруктаах үлэлиир буоллаҕа дии бары. Онон ситиһиэхпит диэн мин саныыбын. Уонна бу эйгэҕэ урбаан эйгэтигэр үлэлиир биир дойдулаахтарбыт бэйэҕит туһунан хамыыһыйалааххыт. Бу тэрийэр хамыыһыйа улуус тэрийэр хамыыһыйатыгар туһунан подкомиссия диэн үлэлиир. Манна оттон тустаах үлэлэргитин, боппуруостаргытын, ону тэҥэ билигин миэхэ культура эйгэтигэр сыһыаннаах боппуруостаргытын биэриэххит диэммин саныыбын. Итини этиэхпин баҕарбытым. Уонна оттон сүрдээх элбэх киһи кэлэрэ былааннанан олорор. Ити Семен Анатольевич эппитин курдук, сүүрбэттэн тахха тыһыынча, улаата улууспут сүүрбэ тыһыынча киһилээх буоллаҕына, мантан таһынан 25 тыһыынча киһи кэлэрэ күүтүллэр. Онон хас биирдии кэлбит ыалдьыт биһиги ыһыахпыт кыттыылааҕа. Үрдүк, өрө күүрүүлээх Үөһээ Бүлүүлэр ыһыахтара үйэлэргэ аатырар ыһыах буоларын туһугар бары уопсай сүбэнэн күүс-көмө буолан биһиэхэ өйөбүл буолаҥҥыт үлэлиэхпит диэммин саныыбын. Биһиги культурнай тэрээһиннэрбитигэр бу 16 көрүҥүнэн хас биирдии көрүҥҥэ призовой фондалаах, ону тэҥэ оттон үбүнэн-хаччынан бу участниктары илии тутуурдаах, өттүк харалаах ыытыахтаахпыт. Маннаттан уопсай үбүн-хаччыны тыырыыга тэтимирин бу мин кэнниттэн кэлэр дакылаатчыттар этиэхтэрэ, фонда үлэтин туһунан, үп-харчы киириитин туһунан. Мин маннаттан урукку практиканы улуустар хайдах дьаһанан, тугу гынан олорбуттарын кыратык сырдатыам. Ол курдук оттон хас биирдии урбаанньыт бэйэтин эйгэтигэр атыы-эргиэн, ас-үөл өттүгэр үлэлиир буоллаҕына, маны таһынан оттон культура эйгэтин өйөөннөр, туора турбаккалар спонсорство быһыытынан сүрдээх актыыбынайдык үлэлээбиттэр эбит. Онон биһиги биир дойдулаахтарбыт туора туруохпут диэммин эрэнэбин. Манна оттон хас биирдии урбаанньыт бэйэтэ санаатынан бу 16 күрэхтэн көрүҥнэринэн анал бириис курдук анааннар үлэлииллэр эбит. Ону тэҥэ оттон атын улуустарга опыт быһыытынан этэр буоллахха, харчынан, сертификатынан, ону тэҥэ оттон улахан анал бириистэринэн бу күрэх аайы бэйэлэрэ ис санааларыттан турунан тураннар спонсорствоҕа сүрдээх элбэх көмөнү оҥорбуттар эбит. Бу тэрийэр хамыыһыйаҕа ол сүрдээх сүргүүс буолбут. Атын ыһыахтарга онтон биһиги дойдубут дьоно маны эмиэ өйдөөннөр, да биһиги культура эйгэтин кытта ыкса сибээстээхтик үлэлээммит күрэхтэрбитигэр дьон-сэргэ сылдьыытыгар, ону тэҥэ өттүк харалаах баралларыгар биһиги уопсай сүбэнэн манна үлэлэһиэхпит диэммин эрэнэбин. Миэхэ ити курдук. Махтал иһитиннэриин иһин ханна эһигиннэ ыйытыы бар да. Ким эмит баар манна хардан иһин урбаанньыттар предпринимателлэр диэн идеялаахтар буоллахпыт. Ону ким эрэ маннык үчүгэй идея маннык баар диэн этэн кэбиһэрэ буоллар бу билигин ааспыкка бары сылдьыбыппыт олоҥхобут ыһыаҕа буолуо 100 күн. Билигин уже тоҕуон эттэр күн хаалла. Иннигинэн билиммэбит ыган иһэр. Ол иһин билигин холобура эттэххитинэ ол идеяны олоххо киллэрэн үлэлэһэрбитигэр чэпчэки буол күүс-көмө чэпчэки буолуо этэ диэммин. Холобура бу форум иһинэн дакылаатчыттарга этиилээх, иһин буоллаххытына араас биллэрэн иһэргит буоллар, биһиэн аһа туһалаах буолуо этэ. Дьэ уох буоллаахпыт да, өйдөнөр курдук дьэ. Эп махтал. Салгыы баран иһэбит, ол курдук билэ-көрө истэ сылдьаргыт курдук олоҥхо ыһыаҕын көрсө Түгэхтэйгэ тутуу үлэтэ бара турар. Ол туһунан, ол үлэ туһунан сырдатыаҕа Үөһээ Бүлүү улууһун тутуу управлениетын салайааччыта Дмитриев Николай Николаевич. Бүгүнү булу. Маннаттан бэйэттэр курдук түгэхтэй алааһыгар онтон ипподромҥа уонна кырбый кырдала диэн билигин кырдалыгар тутуу үлэтэ бара турар. Бэйэбит бөһүөлэккэ тиийэр эмиэ барар. Тылгатан именно бу ыһыах буолар иһигэр, ыһыах буолар туох тутуу барарын кэпсиэм. Аты биһиги ыһыахпыт былааннарын быһыытынан үс сиринэн барыахтаах. Түгэхтэйгэ, Көмүргэстээххэ, Олобутир ипподромҥа уонна Кырдалыгар это детдом дальше диэн бу Билиҥҥи кэминэн основной улахан тутууларбыт үлэлэрэ түмүктэнэ чугаһаан Трибуна тутуллан бүтэн бүтэн эрэр 2 күүс миэстэҕэ аналлаах. Ааллык маспыт каркааһы туран туох баар заготовката барыта бэлэмнэнэн билигин халлаан ыйыта кэлэн монтажтаны хоччуоппалар тутулла тураллар. Эбии быйыл эмиэ эбэн сабан биэриэхпит. Онон таһынан былырыын күн көрсүү түһүлгэтэ бүппүтэ, Кэнтиккэ уус түһүлгэтэ оҥоһуллан бүппүтэ. Манна бэйэбитигэр ыытылларыгар уус түһүлгэтэ Улдьугахтагем оҥоһуллан бүппүтэ. Икки туос ураһа тутулла турар, биир туос ураһа ис ис өттө отделката оҥоһуллара хаалан турар. Онтон таһынан былааннаналлар тутууга оҕо балаҕана, ол эбэтэр олоҥхоһуттар балаҕаннара диэн бу картаҕа көрөр буоллаххытына 14 турар. 15 15 буоллаҕына фольклор түһүлгэтэ, 16 хомус түһүлгэтэ, 16 оҕо түһүлгэтэ, кэнчээри түһүлгэтэ диэн иһэр. Ити барыта былааннарын курдук өрсүдүө тутулуоҕа, билигин тутуулара миэстэтэ бэлэмнэнэн тутуулара хааланнылар. Былаан быһыытынан июнь, 1 июня үлэтэ барыта түмүктэнэн, ыраастаныытынан барыта түмүктэниэхтээх. Ону таһынан туох бэлэмниир тэрилтэлэргэ түһүлгэли манна көрөр картаҕа оллана 30 нүөмэрдиһэ. Итиннэ оллана туспа тэрилтэлэргэ туох биэрэрбит миэстэлэри уонна оллана туох каркас оҥорон биэрэрбит туох ураһа каркаһа диэн бай туох көһө диэн тимиринэн каркас ол бэлэмнэнэн турар оҥоһулла тураллар. Ол таһынан бу 105 нүөмэр ити нэһилиэктэр түһүлгэлэрэ итиннэ былырыыҥҥаттан үлэ саҕаланан хас биирдии нэһилиэккэ балаҕан оҥоһуллар, теплай балаҕан диэн. В дальнейшем итиитин уотунан киллэриэхпит, электроотоплениелаах буолуоҕа. Билигин биир биир балаҕан ис-тас отделката хаалла, онно атыттарын эмиэ монтажка ыыталлар. Ипподромҥа буоллаҕына ити урут бэйэбит көһө сылдьар трибунабытын туруорбуппут. Бэйэбит киэнэ ону билигин республикаттан көрүллэн хаҥа көһөрүллүбэт диэн стационарнай трибуна тутуохпут. Улахан 1100 миэстэҕэ диэн тимир каркааһын оҥоһуллар. Хаччыны үлээһинин республикаттан ылан олоробут. Ону таһынан ипподром олбуорун суолун бэйэтин туга барыаҕа хөргүтүүтэ хаҥардыыта Кыргуйатыгар кырдалайыммай кырдалыгар буоллаана былааннанар 101 нүөмэри көрөр буоллаххытына ити улахан 130 миэстэҕэ аналлаах теплай балаҕан иккис нүөмэрдээх көмүс түһүлгэтэ 22 нүөмэрдээх ураһа Оны 25 диэн туох беседка өрсүдүөр көстөн турар Ол таһынан бээһиҥиттэн манна көстөр 19 нүөмэрдээх набережнай диэни. Набережнай үлэтэ хааланна. Ити набережнай былаана туох диэн. Именно өрүһү көрөн турар кэлин полностью благоустройствотун барытын оҥоруохтара. Подрядчик. Ол эбэтэр скамейкатын, уурнатыгын, уотун, күүһүн барытын киллэрэр диэн былааннанар. Бу арыый улахан масштабтаахтык. Манна булара Корчупаҕа уопсайа төрдүтүрдээх хорчупалар бааллар. Онно 104 штука былааннанар. Ол таһынан 6 12-лээх үс улахан хорчупа димаҕана бэлиэтинэн турар. Үс улахан хорчупа былааннанар. 6 даны 12-лээх. Ити хорчупа Бу буоллаҕына киириэ билигин уже бэтэрээ өттүттэн, түгэхтэй өттүттэн тутуллан бэлэм турар. Ол били халлаанын ыйыта арыый били көннөрөн хабан хайаанара биэрбит хаалан турар. Ол таһынан ыҥыраа туох ипподром өттүттэн киириигэ сэргэлэр полностью туппуттара. Ону бу билигин улахан арката туран хаалан турар. Быйыл оҥоһуллар үлэ. Дальше Итанис бу киирии көстүүтэ, бу түгэхтэгэ киирэн иһэбит диэн көстөр. Үөһэттэн көстүүтэ. Дальше. Бу киири эргэлэр Аллея Республики диэн. Ити түгэхтэйтэн туохха ипподромтан түгэхтэйгэ киириигэ турар. Манна уопсайа 108 сэргэ оҥоһуллуохтаах республика диэн. От алта пролеттаах, ол эбэтэр от алта туох баар муниципальное образование бар диэн туохха республикаҕа хас биирдии муниципальное образованиенан диэн холобур ол биһиэхэ олоҥхобутуйаҕа туохха аналлаах диэн 100 сыл Сахая сыра оҥоһуллубута 100 сылыгар онон тэҥҥэ биир көрө көстүү буолуоҕа диэн былаан манна үөһэттэн көстүү тедии ипподромтан түгэхтэги полностью барытын оҥоһуллар Аалбымаспыт Бу үрдүгэ 15 метрэ, итинэн үрдүгэ пока пока диэн били хаам үрдүк аллымас буолуохтаах диэн. Курдук көстүүлээх буолан, киһин көстүүтэ уота күөһэйэн бартан оһоллор эмиэ. Туос ураһалар, туос ураһалар буоллаана икки туос ураһа туох туруолар, оҥоһуллар. Сүрүн түһүлгэбит күүс миэстэлээх бу туох диэн хотой быһыытынан оҥоһуллар диэн үөһэттэн көстүүтэ хотой курдук көстүөхтээх. Билигин почти оҥоһуллан бүтэн турар. Үөһүттүн сарайын хабарбыт хаалла. Баран көрөөччү бүттэ. Күн көрсүү түһүлгэтэ бу күн көрсүү түһүлгэбит миэстэтин барбатыбыт, миэстэ хаалла. Ол эбэтэр улаатынара хаҥаттан Аришекинан оҥорон биэрдибит. Туоҕа өлгөнүс кыралаан көрдүннэр. Көмүс түһүлгэтэ бу миэстэтин көстүүтэ. Бу хорчуопалар тураллар ээ. Ол эбэтэр атыыр иһигэр биир туохха үс эрээттээх буолар, үс миэстэлээх. Онтон ити ортотугар турара полностью туох эрэ диэн, аһыыр иһиттэр диэн. Дальше кэлэ көстүөҕэ. Буолан туруохтара, бу тураллар. Скамейката, столун барытын бэлэмнээн оҥорбут. Выставочный павильон, ол эбэтэр туохха туруоҕа. Ити ипподромтан киириигэ кытыыга көстөр баар картаҕа. Фольклор түһүлгэтэ диэн эдэр ыччат түһүлгэтэ буолбатах. Манна көстүүлээх буолар. Үлэтэ баран, үлэтэ тоноҕоһунан хаалынна. Нэһилиэктэр түһүлгэлэрэ, чокулай балаҕаннарбыт көстүүлэрэ. Бу кырдалыгар туохха оҥоһуллар беседка көрүҥэ. Оннук курдук кылгатан кэпсээтэххинэ. Уонна ол ону таһынан бэйэбит бөһүөлэкпит иһигэр эмиэ үлэлэр бараллар. Ол эбэтэр быйыл Куорамыкы күөлүн благоустройствота бүтүөхтээх. Ити стадион үрдүгэр ойуур бар да, инньэ ыллана паарка оҥоһуллуохтаах уонна били туохха бэрэҕэ уруккаттан туппут сваялар бааллар. Ол сваяҕа детскай площадка диэн оҥоһуллуохтаах. Ол эмиэ хаччыты баһаарыллар. Билигин бэлэмнии үлэтэ бара турар. Тахылларын кэпсээтэххэ эмиэ курдук, любой вопроска эппиэттииргэ бэлэммин. Сөп. Тоҕотой? Бу Николай Николаевич кэпсээтэ диэки. Ити курдук былааннаммыт үлэлэри ыыта турабыт. Николай Николаевичка кимиэхэ ыйытыы баар да? Хорчуоппа размера да. Үйбөдө штука бар болар. Эти кыралар. Төрт үтүттэх оҕотор 16 квадратный метрэ. Уонна үс улахан бар болар. Алтыда 12-лээх. Чөп 12 квадратный метр боле. Оннук. Үйбөдө өттүгүт да ол үс улахан. Ол үс улахан диэн холобур аһыыр эрэйин билбээтигэр киирэн турар. Онтон ол төрт үтүттэх атыыр эрэ. Ол эрэ. Атыыр эрэ. Уонна аһыыр эрэ туспа. Аһыыр эрэ ортоку турбат да. Туспа туспа тураллар. Туспа ортотугар. Атыылаһаллар уонна ортотугар киирэн Ортотугар киирэн аха. Хас биирдии ол аһыыр алта дааны түөрт аҥаардах улахан группа күбэччи киһи барар. То оннук буллара 14 штука, 14 штука буланнар. Пожалуйста. Микрофон берет да или берет. Ити Харчоппа тугун көрдүбүт проегын. Онно буллаҕына туох утары атылыы курдук проектаахтын. Например, кэнники туран асастыахха хэп тутара диэн. Хэп, шашлык. Оннук астыырга миэстэлээх. Миэстэ бар. Миэстэлээх, миэстэлээх полностью. Бар. Оттон ол Хочопа киерге конкурсный туохтаах болот өтөр заявка. Дальше, дальше, дальше кэпсиэхтэрэ ити мин тугум буолбатах. Хорошо. Сөп. Баһалыста. Здравствуйте. Онто синэ туох дизелин баар буоларда обычно ыһыахха биһи кыттабыт дьонно уот кыайбат тебе турааччы уонна туох гаас ыйпы мунньааччылара суох ол өттүтэ тоҕой? Так, вот итини ити эрдэттэн баар проблема. Онтон кыайар курдук былырыын Ата дизель деген олох дизель буолбатах 200 200 киловаттаах хаҥа трансформатор турбуппут. Ол үлэтэ холбонор быйыл бу хотор халаалыйта холбохтара. Оны же бербе кэлэн турбут. Хаҥа трансформатор уот кыйыахтаах диэн. Икки трансформатор бар буолар. Уотун иин бардын киллэрин бирэбит корчуп баалар. Бу уот хаҥа иһитимэ барыта сип кабелынан иһин тардыллар. Тардыллар бэлэм турар. Үлэлэһитии бэлэм турар. Ити баар проблема. Кытаҕа туоратар курдук эрдэттэн үлэ барбыта. Николай Николаевич өссө биирдэ тоһоҕолоон дьоҥҥо киирэр таххар подъеһы. Маны суолу икки херынан киирэтин бар буолла дии ол туппутугар түһүлгэҕэ. Ону хайа өттүнэн официальнай дьоннор, хайа өттүнэн ИП-лар, хайа өттүнэн урбаанньыттар ханан киирэллэри тахсаллары уонна турар сирдэрэ, парковкалара, массыыналара турар сирэ. Картаны сулбут таҕыста. Көрдөрөм. Мэ, маннык көстөр. Основной киирэһи ол ипподром балтыс нүөмэрдээх барарын ити основной парковка уонна били маснанан кэлэр киһи бардан не киирэн парковканан манан хааман киирэллэринэ онтон ону да хааман в смысле туох сылдьахтах инне билигин былааннаабыппытан былааннаабыппытынан моторикши сылдьахтахпыт электромобиль били киинилэргэ баар буолар госпиталларыгар иин хаас маснанан айдьаллар Онно массыына сүүрүөхтээхтэр, ол дьоннору таһаргына. Килэр киллэр сүүрэллэрэ, мантан парковкаттыттан дьон ылаллар, уонна ол түгэхтэргэ тиийэллэр. Ол эмиэ үп диэн турар, парковка диэн. Ити буоллаана именно моторикша эргиэрирэ. Итиннэ туох да массыына киирэн парковкаламмат. Уонна үөһэ ол кырдаллардыгар хүппалтыс, ити эмиэ парковка урбатах, ити моторикша киирэн эргиэрирэ. Туох бар массыыналарда парковкада, ол аллара ипподром ипподромҥа киириигэ итиннэ баар буолар. Туох баар парковка барда иннэ. Онтон Хорчоппо киэнигэр Хорчоппо киэнигэр былаанынан билигин аэропорттарга кэпсэтэ олоробут. Аэропорт заборун кыйа ити алларанан бали алларанан полностью ипподрому маннык сэгитэн эргитэн туохха Хорчуопаҕа киирэргэ доступ оҥоруохпутун наада диэн суол именно хорчуопалар киирэннэр уонна били үлэлииллэригэр доступ диэн түргэннэн буолбакка эрэ кэмэ да мэһэйдээбэккэ киирэллэр быйанан оҥордохпутуна олорбутун кэпсиитэ билигин аэропорт сиэри кытта бара турар ол көҥүлүн диэн бу бу просекалаахтар ити аллараннан Көрдөр ыйан көрдөр. Просека баар итинэн. Итинэн хорчуоппа быһа киирэр курдук былаанныаҕы гынабыт. Только ол аэропорт көҥүл биэрдэҕинэ. Но предварительно көҥүлбүт бар, ону били официальный тылытынан бый. А так буллаҕына ити ол токуруйан баран баран ол били парковка уонна ити туохха киирдэ. Итинэн ааҕыахтаахпыт. Үйэ көрдөрүөм үйэ картаны. Итинэн просека киһи курдук ааһыахтаах. Инэн ааһыахтаахпыт. Былаанна. Хоччуоппаҕа киирэр буол. Тука ол онно им биир били пропустаах эһиги хоччуоппаһыттар диэн спецпропуск ылыаххыт уонна ол эрэ массыыналар диэхтэрэ. Атаах туох этэй хөмүлүөх кэннинэн билэҕин батта. Хөмүлүөх кэннинэн киирдэххэ ити улахан баҕайы алаас баар. Ол алааска быһа киирэннэр основной маасса стоянката ол онно буолар. Эһи була ол буолунан кэлэн иһэҥҥит көнөтүк бараҥҥыт туораан киирэ аалахтар. Только ол онно иһин биир туохтаах регулировканы туруоруохпут шлагбаумнаан Уланан кулура быһаан этэр. Уонна тохочуоппа диэбиккэ дылы хаамай көрдөһүү. Бэһэн билэҕиттэ. Билэри ханна илдьэ дьон били үтүө диэххэ дуу, мөкү көстүү диэххэ дуу ыт проблемата. Били биһи аһыырбытын аһарар багыт мустар батта. Онно буллаахтан объективнай уонна субъективнай биричиинэнэн били биир бэйэбит ыттарбыт кэлэллэр. Аны саха итэҕэлигэр баар былыр баар этэ. Бу кэлин адьас тутуспат буоллулар. Ыһыахтыыр сиргэ ыт киирдэ да өлөрүллэр. Аны бу быйылгаттан бу бэс ыйыгар скорее всего бөһүөлэк депутаттара уураах таһаарар. Именно бу ыһыахтыыр сиргэ киирбит ыт өлөрүллэр диэн. Оттон түспүтүнэн күһэйэммит хайыахпыт. Оччо биирдэ бэрээдэк баар буолар. Инньэ гынан дьэ били төһө да ыналаах, харыһыйбыт, ыттаргын алҕас эһигини батыһан итиннэ киинэ буорума буоллуннахтарына били эһигини кытта этиспэппит наада. Эрэтиллэр. Онон ити түгэхтэргэ быйыл олох ыт киирбэтин курдук олох дьаһал дьаһалы хайаан да күүскэ ылыллыахпыт. Дьэ баһаалыста өссө. Бар да ыйыты. Бог, ча. Махтал буолун. Махтал буолун, Николай Николаевич. Дьэ билигин Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтиттэн бу олоҥхо ыһыаҕынан эмиэ туспа тупсуохтаах, хайдыахтаах, кэрэ дьүһүннэниэхтээх диэн. Ол иһин биир единый дизайн бигэргэтиллээри турар. Ол туһунан сырдатыаҕа улуус главнай архитектора Миронова Елена Любомировна. Оттон манна маҕаһыыннаах урбаанньыттары ааспыкка гынан примерно билиһиннэрбиппит да үөһээ Бүлүүгэ холура манна буолара буоллар адьас үчүгэй буолуо этэ. Бүгүн дөссө төгүл. Презентацияны Бу дизайн-код диэн туох диир буола хаалбата фирменный стиль. Фирменный стиль местности диэн буолар. Ол аата пространствоны объединяйдыр уопсай стиль курдук. Бу Случан диэн тэрилтэ куораттар дизайнердара оҥорбуттара. Дальше да. Паттернах буолар. Ити уже форум фонугар көрдөххүт дьэ. Үчүгэй көстүүлээх бу аата Волны Вилюя пески оһуор. Дальше дат. Онно ити иккис вариацията больше для архитектураҕа айан туттарга. Дальше дата. Хайаҕа сыйын курдук оһуор таһары хаһыппанан дальше дата. Ну, маннык уопсай шрифтаах буолабыт. Ити маҕаһыыннар ааттарын биир шрифтынан оҥордоххуна үчүгэй көстүүлээх буолуо диэн. Уонна основные цвета это природный өҥнөр обычно. Дальше. Ол ити паттерны маннык туттуохха сөп диэн холобура. Дальше ыытаатта. Тохпутугар кирдибит благоустройстволутугар скамейкаларбыт биһиэнэ билигин манныктар. Дальше ыытааттар. Ол плохо диэбиттэр төттөрү ыытаатта. Холобура ити киэргэтиилээх оһуордаах под старину оҥоһуллубут плохо. Скамейка уонна урна өҥө өҥүнэн уонна стилинэн барсыбат буоллаҕына эмиэ плохо. Онно бу били сквер матери холобура үчүгэй диэбиттэр. Дальше дата. Оннук примердар бааллар. Билиҥҥи современный скамейкалар. Пространствоҕа бэйэтигэр барсар уонна простой лаконичный дизайннаах дальше дата. Ону биһиэхэ бу Үөһээ Бүлүүгэ холобура маннык скамейкалар үчүгэй буолуохтара диэн. Простой тимир мас. Дальше. Урналарбыт биһиэхэ билигин манныктар диэн. Отон хаска түһүттэр. Урналарга тохтоон аһабыт да. Сенин маҕаһыын таһыгар хайаан да урна ирдэнэр правила благоустройства быһыытынан. Онно не у всех бар. Бар да буоллаҕына били олбуор иһигэр ханна эрэ кып-кыракый саһан турар буолар. Ону оҕолорбутун куруук этэбит де бөххүтүн мээнэ быраҕымаҥ диэн үөрэтэбит. Онно аналлаах быраҕар иһиппит ол курдук тиийбэт. Оннук примердар бааллар. Ити холобура пепельницалаах доктор гыналар. Ону простой лаконичный эмиэ дизайннаах дальше. Ол эмиэ тимир уонна мас простой живой көстүүлээх. Олбуоттарбыт биһиэннэрэ манныктар. Хороҕо тимир, хороҕо мас, хороҕо профлиз, хороҕо иккиэннэрэ. Дальше. Вот, дальше. Ону бу араас-араас олбуору туттумаҥ. Под старину эмиэ били оһуордах гынымаҥ. Простой, минималистичный буолуон наада диэн. Дальше. Маннык примердар. Дальше. Оны биһиэхэ бу били паттернмытын батыһан маннык формалаах эмиэ тимир уонна мас боростуой ограждениены туттуоххайын. Дальше. Фонарные столбы. Биһи фонарь, фонарь, фонарик. Былыргы эмиэ араас араастар. Под старину иһин баалар ити оҕурдаах эмиэ билиҥҥи үйэҕэ көстүүтэ оччотоох. Дальше. Дальше. Бу маннык эмиэ боростуой, лаконичный, минималистичный стиллээх фонарный столбылары туттуххайын Дальше. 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 Адресные таблички. Биһиттэр эмиэ араас таастар барыта эппиттэр халлаан күөх обычный өҥнөөхтөр. Орҕото маҕан. Дальше. Бу маннык примердар бааллар. Маннык туттукка диэн. Көстүүтэ сразу буодан үчүгэй буолар. Дальше. Ону биһиэхэ бу кыһыл тугу туттуккайын диэн дизайнердар Холобура, так записывается. Дальше. Вывескаларбытыгар тиийдибит. Вывескаларбыт иэнэ биир шрифтаах, биир иҥнээх иҥнэн буолар. Үчүгэй баар буолуо Онно дальше. Бу холобура араас-араас дублюры нэктиэнэ баар дии. Барыта бааннар уонна тус-туһунаннар разнобой. Ол барытын биир рядка эбэтэр биир туохтаах шрифтаах буолар буолар. Көстүүтэ үчүгэй буолуо этэ. Дальше. Ол маннык хеттон сантиметртан үрдүк буолуохтаах, 6 метртэн уһун буолуохтаах диэн ирдэбиллэр бааллар. Дальше. Онно бу информационнай вывескалар бааллар дии хас чаастан хас чааска биэрэлиир диэки Онно эмиэ инник 4 сантиметртан 6 сантиметртан улахан буолуохтаах. Ааҥҥа ыйанар буоллаҕына 34-тан улаатыахтаах. Дальше. Ол тиэрдитиибитигэр озеленение. Бу покрышка кубаны туттумаҥ диэбиттэр. Онно киһи хаамар иһигэр кулумалаамаҥ диэбиттэр. Дальше. Бу холобура уонна маннык оҥороххо сөп. Озеленениены холмик курдукка олордон эбэтэр буоллаҕына иһиттээх гынан онно бу клумбалар холобура газоҥҥа газон фонугар үчүгэй баҕайытык көстөллөр. Дальше. Вот так вот вписывать можно. Скамейканы кытта онно иһиттээх остуоллааҕын дальше. Онно маннык контейнер курдуктар туттуохха сөп. Маннык вазон километрга. Эмиэ мас уонна тимир. Дальше. Велосипедные стоянки. Бу велосипедная стоянка это билибиттээх дьон элбэх дии. Оҕолор билибитинэн дьаллар. Оны ол велосипедная стоянка дьиэһиттэн көстүөхтээх, входтан чугас буолуохтаах. Онно бу навестаҕа буолар эмиэ үчүгэй буолуо ардахтан диэн. Дальше. Биһиэхэ уонна бу били паттерны майгыннатан маннык велосипедный стоянкада оҥорон диэбиттэр. Көстүүтэ үчүгэй. Маннык истиэнэлэрбитигэр фасадтарга маннык өҥнөрү туттуохха. Эмиэ природный, спокойный, приглушенный Дальше. Кровляҕа маннык арый хараҥардыбыт приглушенный өҥнөр. Ону профлист туттар буоллахха бу өҥнөрү туттум диэн. Бежевый, слоновая кость, акцентно-красный, красный мох, или зеленый мох, зеленая листва, шоколадно-коричневый, бело-серый. Ити өҥнөрүнэн акрилическай наада. Биһиги сааттан көрбүттэр, уонна бу сайтын туттар үчүгэй, краската халалыммыт куһаҕан, уонна эриэн өҥнөөх куһаҕан. Биир өҥү тутуһа тутуһа наада. Уонна араас-араас материал буолбатын курдук ити холобура профлиһи кытта мас буолбута бииргэ турара хочотоҕун көстүүлээх. Барыта мас буолара үчүгэй. Ол краската бу простой профлиһы мас решеткалаабыттара үчүгэй көстүүлээх. Баннернай баннернай тканинан тардыбыттар кузаҕа уонна бу сайдинг үчүгэй дальше кровляларбыт аһара яркай буолуохтарын наада дальше фасадка маннык материаллары туттуохха профлистан это хаҥа материал доступныйдар Бу уонна ити туохпутун айдентикабытын батыһыннаран маннык кэлбитиэххэ сөп диэн. Дьэ холобура Македон тугун ити вихрь диэн баннерын ылан кэбиһэн баран маннык фанеранан быстаран оҥорон ииллэҕинэ үчүгэй көстүүлээх буолуо. Дальше. Пример курдук. Дальше. Онно тохтор пример оформления фасадов дуйала буолан бар. Ону дальше ону дальше тутуан туран баран бу вывескалытыар простой били шрифтпытынан маннык улардан биэрэн ханаада диэн онно профиль соннугар мас холобура туттан эбэтэр сайдинг дальше Киэһэҥҥи үтүө маннык көрүҥнээх буолар диэн. Аана таас буолар буоллаҕына холобура били открытый пространствоны создает били аһаҕаһа сразу көстөр били түннүгү иһин ыллаабаттык дальше Мудьулуур маҕаһыын билиҥҥитэ дальше маннык буолуон диэн ити холобура ааннарын симметричный тэҥ гына Онно маһынан боростуой кирбити. Онно эмиэ вывескабыт или ширинынан дальше. Бу радуга дальше. Ону буолан эбитэ. Дальше. Вот. Тасан. Дальше. Саҥа маҕаһыын маннык буолар. Эмиэ симметричнэй тэҥ уонна маһынан кэбитиилээх дальше. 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 Киһини маннык лаконичный дизайн. Ну, своим рынок дальше. Маннык буолар диэн. Дальше. Киһини маннык. Дальше. Быйаҥ торговый центр. Маннык буолар диэн. Эмиэ ити биир рядка вывескалардаах барыта тэҥ туохта маһынан отделкалаах дальше. Бүлүү рынокпыт эмиэ вывескаларбыт барыта биир рядка Дальше. Киэһэҥҥи түөрмүк подсветкалаах ыйым буолан сөп дии. Дальше. Кельцев. Маннык буолуоҕа Дальше. Луфт кафе. Дальше. Дальше. Онно бу ыһыахха маннык киэргэтэххэ саламаннан флажогу Онно сайын дизайн код диэн экстерьер буолла Иһи интерьербытын дьиэбитигэр көрүнүө даҕай. Онтон эмиэ дьиэбит буолла. Ол иһин эмиэ кэбитэхэй. Интириэһинэй барда. Туга эрэ толкуйдуу сатаан көрүү аныгы матырыйааллары туһанан киһи оҥорор, оҥоруон сөп. Уонна манан диэн эттэххэ, улаханнык били дьиэ көстүүтэ, бар дьиэ көстүүтэ улаханнык уларыйбакка тупсуота. Просто кыратык эбэн-аһабан, кыһаллаан, холобура ити. Ким этэй? Маҕаһыын профлииһинэн биэрэн турар. Ол профлииһин уларытыма бэ. Можно же краска буоллаҕа Краскалаан баран уларытан олорно тас өттүнэн маһынан ииннэрэн биэрдэххэ тупсуута тупсуон эмтэммит оттон бу эйиэхэ быһааран көрдөрөбүт. Онуоттан аҕаны уоттарын барыта билигин Устук оҕус балаһыанньа долларбыт ыарыы турар, конечно, ыарахаттардаах. Гынан баран биһиги ол ыарахан диэбэххэ биир киһи курдук үлэлээн өйдөөн, өссө тупсарар курдук эмиэ тохтуох буолтаах буолар. Доллар ыараата диэн баран тиэрэ кэлэн түспэт дьоммут биһиги. Биир тупсара, оҥоро атыыһыта Холобура ол санааҕытынан хайааммыт бииргэ үлэлиэххэйин, ааспыта Бу маҕаһыыннаах предпринимателлэри кытта көрсөр кэпсэппиппитигэр бөһүөлэк бэйэтин өттүттэн кыратык мас мас өттүнэн иһин хаптаһан иһин өттүнэн көмөлөһүөх буолан былаанна этэллэр. Били бөһүөлэк бэйэтин боломуочуйата буоллаҕа дии. Любомировна. Тупсарыы өттүнэн иһин үлэлэһэ кытта иһин биир саҥардыы баар буолар. Ону манна просто готовые варианты дизайнерские решения баар. Биир единый стилинэн оҥордоххо көстүүбүт тупсуой. Ну, Манчаары аана иһин биир саҥардыбыппыт диэн бардык. Ол курдук эмиэ үлэ баар буолуо. Сөп. Бар да, Лида Любомировнаҕа. Оттон бу Елена Любомировна диэн бэйэтэ архитектор үөрэхтээх ылтыыраҕына эдэр киһи. Эһиги холобура маҕаһыыҥҥыт киэнигэр маннык оҥоруохпутун биир едиинэй истиилгэ киллэриэхпитин баҕарабыт диэн буоллахха Елена Любомировнаны кытта улуус дьаһалтатын быһа кэлэн үлэлэһэн, дизайн өттүгэр, проектааһын диэн өттүгэр көмөлөһөн биэрэр батта. Ол кэннинэн аһаҕаспыт, баһаалыста кэлэн кыттыһын. Хэп, чара, Сөбүлүгэн тылы биэрэбит Үөһээ Бүлүү улууһун социальнай-экономическай сайдыытын өйүүр пуонда салайааччытыгар Чунуохан Баалай Баалайбыска. Үтүө күн буоллун эйиэхэ, барытыгар бар дьоммор, үөскээбит үлэҕэ-хамнаһыыта үөһээ Бүлүү улууһун урдаах дьаныардаах, толкуйдаах, чэпчэкитик суох үлэлээх-хамнастаах тугу дьонноругар, урбаанньыттарга уонна алын аттыбытынааҕы улуустааҕы улууспут алын Бүлүү улууһуттан кэлбит бэрэстэбиитэллэргэ диэн. Эһигиннигитигэр мин Фонд содействия социально-экономическому развитию муниципального района Якутского улус район Республика Саха Якутия диэн сахалыы Үөһээ Бүлүү улууһун социально-экономическай сайдыытын фонда тэрилтэ коммерческай суох тэрилтэ салайааччытыттан тахсан турабын. Кылгастык аҕыйах хонук Сахара регистрацияларыгар буоллаххына эһиги бары бэркэ диэн билэҕит. Бу фонда 2014 сыллаахха биһиги улууспут баһылыга Владимир Семенович Поскаченко көҕүлээһининэн биһиги улууспут 21 нэһилиэгэ уонна улуус тэрийээччилэр буолан оччотооҕу аата-суола сүүрбэһис үйэтэ Манчаары оонньууларын өйүүр фонда диэн 2014 сыллаахха тохсунньуга олохтонон баран юридическай статуһу ылан 2018 сыл кулун тутарыгар дылы ити аатын сылдьан баран улууспут баһылыга Владимир Семенович этиитинэн уонна тэрийээччилэр өйөөһүннэринэн хайысхата улаатан үлэтэ хамнаһарын дириҥээн Министерство юстиции бэйэтин устаабыгар уларытыылары киллэрэн билигин улуус социальнай-экономическай сайдыытын өйүүр фонда диэн 14 хайысханнан ол иһигэр орто уонна дьаамыр урбаанньыттары өйүүр хайысхаҕа үлэлээн хамнаан кэллэ диэн. Кэллэ диэн һибилигин ити мин эппитим курдук бу тэрилтэ бэйэтин сүрүн докумуонугар сүрүн дьаһайааччы уонна кэскиллээх боппуруостары улахан далааһыннаах боппуруостар барытын бырабылыанньа быһаарар. Мин толорооччу директор диэн аатынан олох боростуойдук эһиги өйдөбүлгүтүгэр өйгүтүгэр аата тиийэрин курдук эттэххэ мин бэйэм бырабылыанньа уураахтаабытын олоххо дьаһалга киллэрэр директорбын уонна үп-харчы өттүнэн этэр буоллаххына мин бэйэм биир бириэмэҕэ 120 тыһыынчаттан ордуга суох уонна сыл иһигэр 100 тыһыынчаттан ордуоһуохтаах суумалара дьаһайар быраап. Биһиги коммерческай тэрилтэбит, коллегиальный орган буолар буолар, ону таһынан биһиги тэрилтэбит сылга кырата иккитэ бэйэтин тэрийээччилэрин, ол аата улуус нэһилиэгин баһылыктарын уонна улуус салалтатын отчуоттуур. Бу үлэлээх-хамнаабы кэмигэр, үлэлээх-хамнаан кэлбит кэмигэр 5-6 бэрэбиэркэни ааста, ол иһигэр икки хонтуруоллуур ааҕар-суоттуур биһиги бэйэбит палаатабыт бэрэбиэркэтин ааһан үлэлээн хамна кэлэр кэллэ диэн. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ даҕайан эттэххэ, Үөһээ Бүлүү улууһун администрацията 2021 сыл атырдьах ыйыгар онно көннөрүүлэри, эбиилэри киллэрэн бу үүммүт 22 сыл тохсунньутугар уураах ылыммыта. Икки слайд, баһаалыста. Ол уураахпыт аата «Положение о привлечении о порядке привлечения, аккумулирования, целевого использования спонсорских и благотворительных средств, предоставленных на подготовку диэн тэрээһиҥҥэ бу икки тыл бигэргэтиллиммитэ уонна үлэ-хамнас хаамытын быһыытынан эбиилэ поворотулар киирбиттэрэ. Бу балаһыанньа Олоҥхо ыһыаҕын тэрийэр Республика правительствотын председателин солбуйааччыта Сергей Васильевич Местников салайааччылаах республиканскай тэрийэр кэмитиэт сөбүлэҥин ылан бу балаһыанньа быһыытынан бу Олоҥхо ыһыаҕар үбү харчыны түмэ тардааһын, мунньуу уонна туһааннаах дьаһалларга роспаттааһын анал боломуочуйата мин салайар коммерческай суох фондабар сүктэриллэн турар диэн. Онно тоһоҕолоон эттэххэ, бу бухгалтерскай учуотун уонна отчуотнаһын миэхэ анал бирикээһинэн ыллыбыт кииннэммит бухгалтерия исписэлииһэ дьарыктанар. Онтон ороскуоттааһын туһунан этэр буоллахха, бу мин эппити инники ахтан аһарбытым курдук бырабылыанньа уурааҕынан, ол бырабылыанньа бу юбилейнай олоҥхо ыһыаҕын Тэрийэр кэмитиэтин иһинэн үбү-харчыны түмэ тардар, мунньар уонна ороскуоттуурга аналлаах рабочай подкомиссия улуус баһылыгын экономическай вопростарга солбуйааччы Наталья Филипповна Гурбина салааччылаах комиссия сөбүлэҥинэн ороскуоттуур ороскуоттуур диэн. Балаһыанньа быһыытынан ыйын аайы фонда бу рабочай комиссияҕа уонна тэрийээччилэргэ үп-харчы хаамыытын отчуоттуур. Баһаал союз ылаат. Бу балаһыанньаҕа буоллаҕына үп-харчы түмүүтүн туһунан этэр буоллахха, спонсордар бу республика таһымыттан саҕалаан араас категорияларга арааллаллар. Онно оттон мин манна улуус иһинээҕи уонна туох быһыытынан буоллаҕына биһиги партнердарбыт уонна спонсордарбыт үп-харчыттан кыахтарын расчеттааммыт биһиги суоттуубут биһиги партнердарбыт спонсор партнер диэн статус буолуохтарын сөп. Оттон билиһиннэри бэрээдэгинэн биллэххэ генеральный спонсор 5 миллионтан үөһэ Сууманы кыттыспыт буоллаҕына, генеральный спонсор үстэн биэскэ дылы диэн уонна официальный спонсор 3 миллиоҥҥа дылы диэн. Ону бу слайдаҕа көрөрбүтүн курдук күн бүгүннээҕи туругунан бохолура ааспыт нэдиэлэ бүтэһик күннээҕи туругунан биһиэхэ урбаанньыттартан бу кустук Алааччы Тумусов уонна Леонтьев Николай Михайлов анал бырабыланньа киллэриитинэн киллэриитинэн рабочай комиссия бу кинилэргэ бу маннык статус иҥэриллиэн сөптөөх диэн. Онтон бу эһиги кэккэҕититтэн маннык статуска хапсаҥҥыт анал быраабы ылыаххытын сөп. Ол курдук эһиги ааккыт суолларга ааттарга суолларга киэҥ сыдьасыннахтаахтар уонна эһиги тэрилтэҕит хаһаайыстыбаҕыт логотиптара, сахалыы ыныы бэлиэлэрэ, фирменнэй ааттара-суоллара олоҥхо ыһыаҕар анаан тахсар араас бэчээтинэй оҥоһуктар олуһун баннердарга, электроннай сыһыарыыларга, буклеттарга, ыҥырыыларга Олоҥхо ыһыаҕын официальнай республиканскай тэрийэр комитетын уонна улуустааҕы тэрийэр комитетын сайтарыгар тэрээһиннэр буола сирдэригэр ыйанар араас сырдатар киэргэтэр материалга хайаан даҕаны баар буолуохтаахтар диэн. Төрдүс слайда. Бүгүҥҥү туругунан 11 сыллааҕы туругунан бу биһиги улууспут урбаанньыттара эрэ буолбакка, үлэлээн иитиллээччилэрэ уонна баҕа өттүлээхтэрэ үбүнэн-харчынан бу олоҥхо ыһыаҕар күүс-көмө буола тураллар. Эһиги иннигитигэр буоллаҕына саамай элбэх ахсааннаах үлэһиттээх уонна биһи бары бэркэ диэн билэбит саамай тэрээһиннээх үөрэх тэрилтэлэрин бу олоҥхо ыһыаҕын анал тугар киллэрбит кылааттар көстөр. Баалыста бэһис, алтыс, сэттис слайдалары. Кылааттар көстөр. Бу онно биһиги араардыбыт, бу нэһилиэктэр эмиэ уонна культурнай ынньалана тэрилтэлэр кимнэри диэн баар, уонна бу муниципальнай тэрилтэлэр улуус иһинээҕилэр бааллар уонна биһиэхэ государственнай уонна манна эттэххэ да федераллар диэн тэрилтэлэр бааллар, олор туохтарынан бу үп-харчы кииритин эйиэхэ билиһиннэрэбит. Хомойуох иһин, билиҥҥи социальнай-экономическай балаһыанньа уустуктардааҕын бэркэ диэн өйдүүбүт. Онон буоллаҕына уонна биһиги бэркэ диэн билэбит, биһиги саха дьоно уонна чуолаан үөһээ бүлүүлэр арыый сыарҕабыт бытаан оҕус, ону биһиги ааспыт Манчаары оонньуун тэрээһинигэр эмиэ бэркэ диэн эппитинэн-хааммытынан билбиппит диэн. Онон буоллаҕына бу күнтэн дьылтан ыла бүгүҥҥү туругунан олоҥхобут ыһыаҕар дылы 97 хонук хаалла. Турунуохпут диэн биһиги. Бүтэһик слайданы. Бу бүтэһик слайданы ерсе бу биирдиилээн дьоннор эмиэ туох үп-харчытынан күн бүгүн ыла көмөлөһө олор уонна бу туох тэрээһин билигин улуус нэһилиэктэринэн кырдьаҕастар, пенсионердар, аҕам саастаахтар турунан үлэлии сылдьаллар. Онно бу биирдиилээн дьоннортон киирии элбиэҕэ диэн биһиги бигэ эрэллээхпит. Салгыы бу урбаанньыттар бары 11 сыла туругунан биэрбит кыттыспыт кылааттарын сырдатар сыыппаралар. Такылгастык эттэххэ итинник. Так. Уонна убастабыллаах бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара Кэтэһэн-манаһан олохтоохтук турарсан тиксибит олоҥхоһут ыһыаҕын түмүллэн түмсэн төрүттээбит түһүлгэбитигэр түгэхтэр алааһыргылыыһарбыт баара-уоҕа 97 хонук хаалла. Онон убаасталлаах урбаанньыттар сүүрбэһэ сүүрүөйдээх Манчаары оонньуутуттан сүүрбэ курдук биир сомоҕо буолуоҕуҥ диэн уонна бу аан дойдутааҕы ЮНЕСКО аан дойду норуоттун уус-уран айымньыларын кылаан биитинэн билиммит олоҥхобут ыһыаҕын үрдүк таһымнаахтык тэрийиэҕиҥ диэн мин мин бука тэрийиэҕиҥ диэн эһигини ыҥырабын уонна итиннэ күүскүтүн кудьааххытын дьулуургутун дьаныаргытын уруокка тиэрбигэр этэбин. Болҕомтоҕо тиһин баһыы боларын, боппуруос баар буолан кыраан Сөп. Ыйытыы бар да, баһыла-баһыла Отон маастабыллаах урбаанньыттар эһиги турукку туоҕа диэн итэҕэйэбит. Отон баһыла-баһыла сэтэн билэн курдук эмиэ эрэнэбит. Өссө да болҕомтоҕун иһин баһыылары. Көбөлөбүн туох да хүннэларга барыах иннинэ биир отон бу арый кыратык сценарийынан уларытыахпын баҕарабын. Билигин кыратык сынньана түһэн баран үс выступающай бар, ол курдук бөһүөлэк хорчуоппаһыттарга туох ирдэнэрин, туох Роспотребнадзор уонна ким ветеринарнай сулууспа буоллаҕа дии. Ол иһин билин тылы биэриэхпин баҕарабын Үөһээ Бүлүү улууһун баайы-дуолу дьаһайар тэрилтэ салайааччытыгар Филиппов Артем Владимировичка. Олоҥхо ыһыаҕын транспортнай хамыыһыйа үлэтин-хамнаһын билиһиннэрэригэр. Транспортнай оттон били киирэн таххаар кэлии-барыы, тиэйии-таһыы, дьон ыалдьыттар оттон били этэргэ дылы эһиги кыттастаххытына клиеннаргыт буоллаҕа хайдах хамсыылларын баһаарар өрүннүүр киһибитигэр. Үтүө күнүнэн Востоваах форум кыттааччылара. Бу турукку курдук слайдаҕа 15 нүөмэринэн хочотолор тураллар. Бу манна бастакы туох транспортнай обеспечение кэннэ эрдэттэн хаҕыллар. 19-тан уже буолар диэтилэр. Ол иннитинэ билиҥҥи саҕалаан көрдөххө нэдиэлэ иһинэн буолара буолуо уже пропускная система пропуск биэрэрбитин хаҕылыыбыт буолуо. Ол пропуск биэрэрбит Манчаары оонньууларын курдук именно Хорчуопа кэниэр туһунан өҥнөөх, туһунан пропуск буолар. Ол кэннэ пропуск бэриллибитин кэннэ бу ол основной вход баар диэн аллара өрүс туһунан. Онон бу Хорчуопаҕатыгар һээкэйгитин уже киллэрэн барыгыт буолуо үс хас күннэн. Ону чуоккайын барын эрдэ этиэхпит. Тоҕо диэн 19-тан уже сабыллар суол. Уонна основной били бастаан былааннаабыппыт Манчаары оонньуутун курдук били аһылык иин киллэрээһин баар буолар дии. Уу, туох иин. Онно буоллаҕына түүҥҥү өттүгэр дьон аҕайаҕар түүн 12-ттэн сырдалтаҕа диэри диэн былааннаабыт. Тоҕо диэн бу эрдэ этиллибитин курдук бу манна барыта пешеходный зона буолар. Дьон хаамар сирэ. 25 тыһыынча киһи кэллэҕинэ бу манна күнүстэри туран маннык хайдахтааҕынан биһи массыыналары киллэрэр кыахпыт суох. Бу маршрутунан аҕыс электроавтобустар эрэ сылдьаллар. Биир аҕыс миэстэлээх, биир уонна сэттэ алта миэстэлээхтэр. Бу Кырбый уйатынан туоҕунан түгэхтэйинэн ипподромнар маршрут илдьиэҕэ. Онтон оннук арыы ыарахан оҥос буолар буолуо диэн били Манчаары оонньууларыгар эмиэ именно күн-күн эмиэ киирэ сатааччылар уурбут бүттэ дьону аһатыахпытын наада хайыахпытын наада диэн биһи холобур основной сыалбыт-сорукпут диэн сынньана кэлбит дьоннор дуоһуйа сынньана аччыктаабакка утаппакка бардын үчүгэйдик сылдьыахтаахтар диэн. Ол иһин биһи толкуйдаан бараммыт иккис сыл буолбуттар. Аллараа Бу баарын этиллибитэ диэн. Быһа суол оҥоруохпут диэн. Ону бу маннык арый чугаһаатахха холобур хопсуока бу манан турар. Итинэн турар. Бу манан аэропорт туоҕун оҥороругар, олбуорун оҥороругар бу маннык туох ыппыта. Просека бар оруобуна. Маннык кэлэн баран бу манна таҕыста. Основной парковка манан буолар, массыыналар бары манан кэлэллэр. Ону бу манан именно ыраастаан, арый кэҥэтэн, ол кэҥэтэн буор кутан именно хорчуока эрэ массыыната сылдьыахтаах. Уонна техобеспечение диэн уу сиэттик холобур баһар хайыыр. Сөп, ону мин туохтаахпын ыҥырыы курдук баар. Холобур, халлаан ыйдаҕына бу бара просеканы Окочуопаҕа кытта урбаанньыттары кытта биир сүбэлэһэн баран биир күнү анаан баран субботниктыахха диэн холобур маһын кэҥэтэр дьигинэр баар просека бар. Ону икки массыына аасыһарын курдук кэҥэтэр субботниктаатахпытына бу бөһүөлэк бу манна холобур буорунан кумаҕынан тэҥнээн биэрэтэ холобур болур буолар. Сөп уонна дьоҕуна оннук буоллаҕына биир корпусной система бу манна парковка киирэһэн баар буолар. Онон олох киириллибэт буолар. Бары манан аралдьабыт. Уонна биир ограничение диэн бу 19-ка ат сүүрдүүтэ буолар диэтилэр. Уонна 105-кэ. Ол биир киэһэ өттүтүгэр буолар буолар. Эрэннэххэ алтаттан иҥин. Ол бириэмэҕэ бу оруобуна ити таарыйар диэн ипподрому ат сүүрдэһиэ. Онон массыына сырыыта тохтотобут. Ол кылгас бириэмэ. Ат сүүрдүүтэ бүтүөр диэри. Сөп. Онно миэхэ основной кылгастык эттэххэ вопростарга эппиэттиир. Сөп. Артем Владимировичтан ыйытан хаалар. Биирэ диэн ол онон тоҕо сырыы уох буоларый диэн ол үөһээҥҥиннэн. Иннэ водозаборга холобур ыраас ууну ылаллар, туохтар, водовозтар уонна били организованнай участниктарга ууларын хаандаран хайыы дьаһайар уонна плюс инэн барыта пешеходная зона буолар. Биир да массыына киирбэт. Олоҥхо ыһыаҕын икки күнүгэр икки рейсовай маршрутнай автобустар ыдьахтара. Бу үөһээ күнү онно маршрутун эмиэ оҥоруохпут. Холобур, иккиэн утары таарыман ыдьаллар. Бириэмэннэн буолуоҕа уонна. Биир да киһилээх буолбут, тоҕоро да буолуон, оруобуна бириэмэтигэр ыдьар курдук. Оннук буоллаҕына биһи хатыы ыдьар дьоннорго разгрузка көмө буолар буоллаҕа дии. Холобур, манна парковкаҕа даҕаны основа дьоннор бэйэбит хотя бы үөһээ бүлүүлэр хатыы дьиэтийбэт. Ыалдьыттар манна основной парковка бу улахан астагаалаах сир. Онно эмиэ разметкалаан, хайаан, шлагбаум туруоран биир өттүнэн киирэр, биир өттүнэн таххар буолар. Кимиэхэ анньыһы таххыбатын хайалатын курдук. Ол иһин ынараннан ити водозаборга барар суолга да основной туоҕанан буолара буолуо. Петрова уулуссаннан уже туох ГАИ сотрудниктарын кытта транспортнай комиссия сотрудниктара үлэһиттэрэ туран хайыхтара массыыналары тохтотон аты иһинэн ыыта туруохтара. Сөп. Онон уу киэнигэр таарыйдахха ити хорчуоппаҕа водозабортан уу барыахтаах. Инньэ гынан холобура эһи туһанар уугут уонна нэһилиэктэргэ диэн балаҕан тута сылдьарбытын көрдөрбөппүт. Ол онно иһин барытыгар ууну тиэрдэбит водопровод туттар. Инньэ гынан бу үөһээ били отон водопровод тардан үлэ бөҕө ыыта сылдьар, гынан баран аан бастакы водопровод ити түгэхтэрбит киэн үлэлиирэ буолла. Ол онно били арый расчетунан кыра диаметрдаах турбаларынан олороммут былааннаары. Онон матырыйаал ылыллан бэлэм Онон уу тиэрдиэхпит. Онтон Артем Владимирович этэ били иһэр уу. Били манна иһин бытыыккаҕа ууллар. Эрдэ элбэх киириэхтэрин наада. Онтон бу холобур бу суолбутун оҥорон кээстэхпитинэ, холобур именно түүҥҥү өттүтүгэр эрэ уу таһааһын буолбакка, холобур сутканы быһа сылдьарбыт. Ол кыра ат сүүрдүүтүгэр эрэ тохтоотубут массыына ыытар. Именно подвоз продуктов питания диэн. Оччоҕуна биһи бу ыһыахтыыр да дьоннорго мэһэйдээбэппит. Сөп, өйдөнө. Бар да, Артем Владимировичка ыйытыы үөһэ бүлүүлэр олуспут ытык-мааны ыалдьыттара. Биһиги бу сынньалаҥ иннигэр дылы уопсай олоҥхобут ыһыаҕа ханна буолара, туох тэрээһин бара турара, культурнай өттүнэн, тутуу өттүнэн уонна транспортнай өттүнэн хайысхалары көрдүбүт. Оттон биһиги билигин хаамай оттон мин бэйэм толкуйдуурбунан хаамай өйбүтүн, күүспүтүн түмэн үлэлиир боппуруоспутугар бу форуммут кэпсэтиитигэр киирэбит. Та баарын эмиэ выступлениебар бэлиэтээн ааспытым курдук дьону-сэргэни аһатыы диэн. Отон чээн эттэххэ Манчаарыга 5 сыл ынараа өттүгэр Бүлүү улууһа көмөлөспөтө эбитэ уонна биһиги ырайбытынан барыктаатым. Ол чуолкай. Тоҕо диэтэххинэ, төһө да үчүгэй тэрээһини, төһө да ис хоһоонун оҥор хайа аччык сылдьар киһи били көрөөччү буоллаҕына, иһин биир куһаҕан диир. Ону холобура дьэ биһиги бу ырыыга бу олоҥхобут киэнин оттон бары өттүнэн бэлэмнии сатыыбыт. Ол гынан баран дьэ дьону аһатан, хайдах тоторон, элбэх ыалдьыты күүтэн, ол кинилэр дуоһуйан сынньаналларын тэрийэр үлэм боппуруоспутугар хоччуоппа туһунан кэпсэтиини аҕалабыт. Ол курдук билигин тылы биэрэбит Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтин баһылыгын солбуйааччы Егор Владимирович Михайловка Олоҥхо ыһыаҕар хорчуоппаһыттарга туох ирдэбиллэр дьаһалта өттүттэн ирдэнэллэрин билиһиннэрэригэр. Убааскабыллаах форум кыттыылаахтара. Биһиги буоллаҕына үһэр бөһүөлэгэ билигин бу олоҥхобут ыһыаҕыгар бэлэмнэнии туох үлэтэ бара турарын кыратык сырдата түһүм. Ол кэнниттэн туохпутугар хорчуоппаҕа туох администрация өттүттэн туох ирдэбил баарын билиһиннэриэҕим. Биһи билигин буоллаҕына бөһүөлэк иһинэн Бөһүөлэкпит иһигэр буола тупсарыы үлэлэригэр үс улахан проектаах олоробут. Ол үс улахан проекпыт диэн Куорамыкы күөлүн благоустройствота уонна паркабыт ойуура уонна эбиити детская площадка свайное поле диэн бэрэҕэ. Итини буолла мин билигин эһиэхэ сырдатан кыратык туох слайд көрдөрүөхпүн баарабын примерно маннык буолар диэммин эскизнай проекторын Билиим буоллаҕына бастакыннан көрдөрүөхпүт бу били туохпут үс хоһуун стадион баар паркабыт ойуура бу манна буоллаҕына уопсайа проектнай сметнай стоимоһа буоллаҕына 4,2 миллионнаах үлэлэниэхтээх бу буоллаҕына подрядчига биллэр уже дальше маннык көрдөрөн иһэрбит подрядчига биллэр үлэтин хаҕалаата 30% авансатын ылбыта билигин материалларын уже доставкатынан саҕалаан эрэр бу буоллаҕына үлэ барыта былаан быһыытынан 15 июньҥа дылы барыта үлэтэ туттарыллыахтаах бу мантыкалык буоллаҕына ити бу тула өттө барыта 5 сантиметр асфальынан тротуарданыахтаах ити маҥан линиялар ыталларды Итилэр уонна туох баар буолуохтаах теплый павильон детская площадка туох туотай дальше дальше рельсері Бу скамейкалар баар буолуохтаахтар, маннык үчүгэй баар архитектурнай туохтаах дизайннаах. Ити бу мантан уларыйара диэн ити маспытыгар баар светильниктарбыт кыратык уларыйыахтара, тоҕо диэн Ити биһиги паркабыт ойуура бу билигин бile ойуурга туоххатай эскизнэй проекка баар курдук мастара уохтар итиннэ мастара рейтинге соҕус буоланнар лампаларын кыратык уларыйытыахтаахпыт. Дальше. Бу буоллаҕына били кольцевой били танцпол бээтинэн хаалар, ити уоттанар, күөстэнэр эрэ бээтэ. Бу били киилитэ били туо стадиону көрөн турааһын. Уонна бу манна хаҥас бу стадиону көрөн турдахпытына хаҥас өттүгэр буоллаҕына быйыл туох хеттоник кыһыллаах выпустар хаччы кыттыһаннар бээлэрэ миэстэ ылбыттара иһитиннэ инньэ гынаннар онно үчүгэй бай беседка оҥоруохтаахтар бээлэрэ эбии бу парка иһигэр Аныгыскы туу холбуха эскизнэй проеганы. Бу буоллаҕына ити көрөргү били Ан-24 диэн Ленина 5 дробь 14 диэн тыгар урут тоҕону сылларга хаҕаланыыларыгар детсад тутуллан иһэрэн быраҕыллыбыт свайнай полетын бары билэргит буолуо. Итин тикэбитин буоллаҕына база 14-ка Проект аккаастааммыт ол сваяларын туһанан бу детскай площадка оҥоһуллуохтаах. Бу уопсай үлэтэ уһаттым үлэни күүстэһинчилаах бу мантыкабытын эмиэ былаан быһыытынан 15 июньга дылы үлэҕэ киириэхтээх подрядчига биллэр биллэр индивидуальный предприниматель Ефремов Родион Родионович ылсан үлэлии сылдьар. Эмиэ материалын туохтуу сылдьар. Таһаайдьар. 30% ылан. Аныгылыы көстүүлээх барыта үчүгэй баайы детскай площадка буолуохтаах бу. Барыта ити туохпут детскай площадка, эти свайное полебыт. Онтон ити көстүүлэригэр дальше ити 5, 8, 5, 9, 5, 10 арболитовай дьиэлэрбит истиэнэлэригэр мураллар уруһуйданыахтаахтар. Инньэ гынан ити территория барыта көстүүтэ үчүгэй баайы аныгылыы иһит буолуохтаах сынньанар. Онтон бу былырыыҥҥаттан первыхан улахан суумалаах үлэбит бу Куорамагы күөлүн благоустройствота. Бу мантыкабытыгар сметнай стоимоһа буоллаҕына 96 мөлүйүөннээх үлэтэ, онтон биһиэхэ буоллаҕына 70 мөлүйүөнүн пока көрдүлэр, инньэ гынан былырыын 108 мөлүйүөннээх үлэтэ ити почти бүтэн эрэр теплай павильона уонна тула өттүнээҕи тротуарная тротуара уонна освещениета бүтүөхтээх. Эп бу курдук кыратык билиһиннэхпитинэ үлэлэр үлэлэрбит туһунан кыратык билиһиннэрдэхпитинэ бу курдук эп итин ини таһынан буоллаҕына билигин бөһүөлэкпит иһигэр буоллаҕына Ленин уулуссаҕа сытар туохтарбытын полисадниктарбытын тупсаран аныгылыы көстүүлээх ханан тимирдэргэ көһөрүөхтээхпит. Ити билигин эскизнай проега оҥоһуллан бүтэн кэллэ. Бу күннэргэ тимирин хакаастаан баран ити биирдии анаммыт тэрилтэлэргэ тимирдэрин биэрдэхпитинэ ол үлэлэрин барытын үлэлээн оҥорон бүтэриэхтээхтэр. Уонна буоллаҕына биһи туохтарбытыгар Кэлтэгэй микрорайоҥҥа ППМИ диэн программанан искибиэр ылбыппыт, онтукабыт эмиэ былаан быһыытынан олоҥхо ыһыаҕыгар дылы туоҕа искибиэрбит оҥоһуллан бүтүөхтээх диэн баҕа санаалаахпыт. Онтон ити кыратык благоустройство үлэтинэн билиһиннэрдэхпитинэ ити курдук. Билигин буоллаҕына дальше олоҥхобут ыһыаҕыгар Хорчуоппаҕа администрация өттүттэн ирдэбиллэри этиэм. Итинтикэбитигэр буола биһиэхэ хорчуоппаҕа киирэргитигэр хас биирдии хорчуоппаһыт туоххутун атыыһыттар таҥаскытын көрүнүөххүтүн наада. Холобура, сахалыы таҥас диэни аасыкка улаханнык эҥэриллибэтэҕэ үлэһиттэн фартук уонна бэргэһэ шляпа да бейсболка ду диэн буолбута. Онтукабытыгар фартукпутугар уонна бейсболкабытыгар олоҥхо ыһыаҕын эмблемэтин оҥотторуоххутун наада. Эмблемэтин өҥүн хайдах гынаргытын маҥан уонна таһырдык буолуохтаах диэн. Уонна хорчуоппабытыгар буоллаҕына менюгутун администрацияҕа, поселковай администрация кэлэ аҕалан көрдөрүн. Биһиги ааспыкка мунньах буолбутугар 12 хорчуоппаһыт кэлэн билсэн көрдөм хорчуоппалыыбыт диэннэр билсибиттэрэ. Эһиги хорчуоппалыыргытыгар менюгут буоллаҕына 60 бырыһыана сахалыы ас буолуохтаах. Онно киллэриэ киллэрэргитигэр аһылыккытыгар холобура кока-колаҕытын уонна туоххутун соктаргытын, шоколадтаргытын киллэрэр буоллаххытына, били туохха көрдөрүүгэ турар буолан наада эп аҕыйах устууга эп а так аһылык туох маҕаһыын продовольствиета именно бу маҕаһыын эрэ бэйэтэ атыылыыр диэн оннук киирбэт. Барыта хорчуоппа аһылыгын ирдэбилин быһыытынан уонна менюта утвержденнайын быһыытынан киириэхтээх. Эп уонна хорчуоппаҕар буоллаҕына обязательно 24 чаас үлэлиэхтээх, холобура биһи манна практика көрдөрөрүнэн бэйэбит ыһыахтарбытыгар хорчуоппа буоллаҕына киэһэ 7 буолла, 8 буолла хомунан таххан бараалааһын буолар, ону билигин итинтикэҕитин хонтуруоллуохпутун хонтуруолланыахпытын наада, хорчуоппа буоллаҕына бу үс күн буоларыгар 24 чаас полностью үлэлиэххитин наада. Эп уонна бөһүөлэк иһигэр баар маҕаһыыннар, аптекалар 24 чаас обязательно үлэлиигит, ити бириэмэтин саҕана дьаһаллар тахсыахтара. Били Манчаары көрдөһүтүн ити 24 чаас үлэлииргитигэр уонна Манчаарыга буоллаҕына ити маҕаһыыннарбыт 24 чаас үлэлээннэр дьон тугун били бэйэлэрэ дьиэлэригэр били сынньана баралларыгар, гостиницаларыгар арендалаабыт дьиэлэригэр бараннар ас астаналларыгар любой бириэмэттэн маҕаһыынтан һээкэй тылаһалларыгар үчүгэй этэ. Эп уонна билигин буоллаҕына чугастыы сытар Бүлүү, Сунтаар, Ньурба хорчуоппаһыттарын кытта ити администрацияларын кытта үлэлэһэ сылдьабыт. Онно билигин пока заявка пока киирэ илик да буоллар аадьа киирэллэрэ буолуо. Эп билигин биһиэхэ буоллаҕына аасыттааҕы мунньахпыт түмүгүнэн 24 кыра хорчуоппа баар буоллаҕына мунньахпытыгар кэлэн хорчуоппалыан баҕараахтар 12 киһи этэ. Ол 12 киһиттэн иккитэ буоллаҕына ити туохпутугар үс улахан оҥоһуллар хорчуоппатыттан иккитэ ол улахан хорчуоппа киирээччилэр этилэр. Уонна этиэм этэ туох дальше туохпутугар буоллаҕына менюбутун буоллаҕына биһиэхэ билигин администрация 201 кабинекка утверждение түргэн оҕустук аҕаларгыт буоллар билигин биһиэхэ утверждение киирэн сытар менюлар түөрт штука киирэ сытар. Онно буоллаҕына кинилэр киллэрэн сыталларынан менюларыгар сахалыы аһылыктара туох диэн. Алтуон бырыһын киллэрэн ыталлар, онтукаларыгар биири көрдөйүтүбүт холобура сандалы, эти бэрэскии диэннэрин сандалы диэн бараннар скобка иһигэр бөлөй дэбэ курдук бэрэскии диэбиттэр этэ, ону холобура этинтигэлэргитин иһин кыратык контролланаарым батта. Барыта хахалыы ааттаах буола сатыан наада. Эр буонна буоллаҕына ити билим баарын кыра ити маҕаһыыннарга туохтар эскизнай проекторы Лена Любомировна көрдөрбүтэ. Ити көрдөрбүтүгэр буоллаҕына били тугунан хаптаһынынан кыратык эскиһин кыратык уларытан биэрээһин диэн инньэ биһи буоллаҕына бөһүөлэк иһиттэн биир мөлүйүөн көрүнэ сытабыт. Итинниэбитигэр эһигиттэн аасыкка даҕаны эппиппит билигин да төрүн холобура эскизнай проеккытын уонна сметаҕытын киллэрэн биһиэхэ көрдөрүөххүтүн наада. Ол биһээт били курдук тугунан программанан оҥоһуллубут сметата буолбатар биһээ именно бачча маннык маннык бачча метрэлээх хаптаһан барар уонна театр уһуйун пример ручканан уруһуйдаан киллэрэн защиталыыргыт эбит буоллар. Ол быһыытынан эһиэхэ ити мөлүйүөн иһиттэн көмө көмө барыа этэ. Туохпутугар буоллаҕына, хоччуоппабыт иһигэр буоллаҕына, уута водопроводтан тардыллар диэн буолла, водозабортан. Ити таһынан буоллаҕына аҕыйах икки хас да емкость аварийнай туруоруохпут, тоҕойом вдруг диэн боппуруос үөскүүллэр. Чэ, уонна ити курдук кылгастык боппуруостаах улаханын эппиттим. Сөп. Егор Владимировичка ыйытыы баар да баһаалыста. Интернет холобур хайдах буолар? Биир үлэлии киирэргэр терминалга туттаҕын дьоно холобур сибээс хабар сиригэр хайдах буолар буолуо? Ити интернети буоллаҕына Ростелекому кытта үлэлэһиллэ сылдьар итиннэ пока точнай эппиэттэрин биэрэ иликтэр биһиэхэ. А так бэйэбит баҕаһанаабытынан интернет киирэригэр Киһи барыта картанан буолар. Эмиэ хайыгыт буоллар, Вот ити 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 туох үлэлэнэ ити туох проблеманы быһаарыстарын баҕарар дьыллар. Пока Ростелеком өттүттэн туохха Дальневосточный өттүнэ туга биллэрэ головнойдара. Ити положительно баһаарылар курдук үлэни кыайыахпат. Көмөлөтүө билин дьон үксэ барыта төбүйдэ картаннан уонна били онлайн телефонунан онно холобура ити терминалларгыт үлэлиирин курдук техническое обеспечение атын кыайыахпыт дии саныыбын. Дөссө бар да ыйытыы. Ох, чэ, махтал Егор Владимирович. Оттон пока уопсай оттон барыта маннык билигин выступайдаан бүттэхтэринэ баҕар эмиэ эбии эйиэхэ аналлаах ыйытыы баар буолар. Билигин Саха Республикатыгар туһааннаах киһи быраабын көмүскэлин уонна этэҥҥэ буолуутун кэтиир федеральнай сулууспа салаатын Бүлүү, Үөһээ Бүлүү улууһун территориальнай салаатын главнай специалиһа Комиссарова Валерия Револьевна хорчуоппаһыттарга санитарнай ирдэбиллэр тустарынан билиһиннэрэригэр баҕалыыбын. Үтүө күндү форум кыттыылаахтара быйыл ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕыгар тэрээһинигэр уонна ыытыллыытыгар араас сыстыганнаах ыарыылар ону тэҥэ астан сүһүрүү тахсыбатын туһугар Санпин быраабылаларын тутуһаргытыгар санатабыт. Бастакынан хорчуоппа тэрээһинигэр саха төрүт аһын аһыттан хорчуоппа тэрээһинэ уонна бэрээдэгэ диэн анал балаһыанньаны тутуһаргыт ирдэнэр. Аһатар сирдэргэ, илии суунар сирдэр үлэһиттэргэ уонна атыылаһааччыларга тус-туһунан баара ирдэнэр. Технологическай уонна холодильнай установкалар баар буолуохтаахтар. Ону таһынан атыылаһааччыга анаан анал истиэндэ оҥоһуллан, онно наадалаах информация ыйаныахтаах. Хас атыыланар ас аайы сыаната суруллубут буолуохтаах. Түргэнник буорту буолар астар атыыланыа суохтаахтар. Хорчуоппа тэрийээччилэр анал таҥастаах санитарнай кириискэлээх санитарнай-гигиеническэй үөрэҕи ааспыт буолуохтаахтар. Гепатит А, дизентерия, корь, ону таһынан коронавируснай инфекцияттан 6 ый болдьохтоох вакцинациялаах уонна QR-кодтаах буолуохтаахтар. Флюорографиялара баар буолара ирдэнэр. Ас астыыр продукцияҕыт хаачыстыбатын срогун мэктиэлиир докумуоннардаах буолуохтааххыт. Астыыр аскыт арааһын эрдэттэн үөһээ Бүлүүтээҕи Роспотребнадзор управлениетыгар бигэргэттэрэҕит. Хас биирдии харчы балыыр тэрилтэ эбэтэр урбаанньыт үлэлиэхтээх сирин эрдэттэн көрдөрөн тэрийэр хамыыссыйаттан көҥүл ылыахтаах. Аһатар сиргит санитарнай нуормаҕа эппиэттиир буолуохтаах. Визуальнай, термическай, микробиологическай хонтуруоллары оҥорор тэрилтэни кытары доҕуордаһыахтаах. Тахсыбыт сыыһы-бөҕү кэмигэр таһааран иһиэхтээххит. ФБУ-стары кытары лабораторнай исследование оҥотторорго дуогабар баар буолуохтаах. Ас уу хаачыстыбатын сүһүрүттэн куттала суох буолууттан туһугар лабораторнай хонтуруол былаана оҥоһуллуохтаах. Хас биирдии астаммыт аскыт күннээҕи пробаҕа ууруллан иһиэхтээх. Хорчуоппа сиригэр итирдэр утахтар атыыланаллара бобуллар. Мороженай атыылыыр буоллаххытына, анал холодильнай, морозильнай камералаах буолуохтааххыт. Ол оннук морозильнай камералаах буоллаххытына атыылыыргыт көҥүллэнэр. Туттар тэриллэргит, технологическай иһиттэргит, быһахтаргыт, эт кырбыр доскаларгыт барыта анал маркировкалаах буолуохтаах. Ону таһынан сууйар тэриллэргит, тэрэлкэлэргит, хас биирдии швабраҕыт, туттар малгыт барыта эмиэ туспа маркировкалаах буолуохтаах. Хлор, антисептик, маска, перчатка элбэх баара ирдэнэр. Өссө төгүл Санпин санитарно-эпидемиологические требования к организации общественного питания населения көрүн үөрэтин. Биһиги оройуоммутугар ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕа өрө көтөҕүүлээхтик, туох да кусаҕаны суохтук ааһара эһигититтэн бастатан туран тутулуктаах. Эһиги аскытын үчүгэй хаачыстыбалаахтык, үчүгэйдик астаатаххытына, ирдэбили барытын тутустаххытына, барыта тэҥҥэ буолуо диэн эрэнэбит. Бүттэ. Революцияны ити таарыйан ааста дии. Маска, бэчээки, антисептик диэн. Ол кэнэ хамсык ыарыыбыт. Дьэ бу бүгүҥҥү күннээҕи туругунан үөһээ Бүлүүгэ билигин да баар. Үстүү, биэстии киһи диир дьэ Но бу Олоҥхо ыһыаҕа да оттон балаһыанньа тупсар ини диэн эрэнэбит. Гынан баран биһиги улуус өттүттэн холобура бу хамсык ыарыыта баар буолуо диэммит эмиэ эрдэттэн тэрээһин үлэни ыытаммыт ити үөрэхпит тэрилтэлэригэр туох холодный туман оборудованиеларын ыллыбыт уонна дьоннору үөрэттэрдибит. Онон холобура наада буоллаҕына, тэһин биир тэрээһин буолар. Ол гынан ити улаханнык объемнай дезинфекция иһин ыыттахпытына уон киһилээх биригээдэтин биирдэ хабы ыстараммыт, холобура эһиги үлэлиир усулуобуйаҕытын оҥороммут бэлэмниэхтээхпит. Ол да була билигин биир личнэй гигиена диэн баар буолуохтаах, ол ону барытын тутуһа сылдьыахпытын наада. Атаа уопсай эмтээһинин оҥоруохпут. Атаа атаа бу Роспотребнадзор ирдэбилэ биллэр буоллаҕа дии. Вам не ново, холобура эһиги хаһан баҕарар аһыллан үлэлииргитигэр барытыгар туруору ирдэбиллэр. Ол да буолуохтун хайынын учуоттаан бу температурнай режимигэр олоннук түбэһиннэрэр аһылыктары сөптөөх технологическай хранение уонна атыылааһын ирдэнэр. Ону холобура киһи өйдүөхтээх. Сөп. Бар да, Валерия Леонидовна ыйыты. Пожалуйста. Здравствуйте, Валерий. Холобур биһи ИП-лар сыл ити производственный контроль туттарабыт де, туохтар онно холобур бу парк кыттааччылар ИП-та дьоннор эмиэ бааллар. Олор холобур туга наада. Симбир производственный контрольга атылыр астарын качествотын бигэргиир документах буолуохтаахтар. Ол лабораторный исследованияларын менюга күүтүн яҕалаларыгар лабораторный исследованиялара эрэ баар буоллаҕына согласование баттылар. Олобор ити шашлык иинэ тылтаххаллар де болобор онтон атын аһылыга эмиэ астыахтар ди буолар күнүгэр ону ол анализ туттарыллар ол астыыр астарын астаан баран аҕалан туттарыахтар наада да. Бу эрдэттэн бу астары астыыбыт диэннэр биһими приблизительно меню баар буоллаа диэ. Бу астарын астыыбыт диэннэр астарын анализка эрдэ туттаран баран ол түмүгүн лабораторкатын илдьэ кэлэллэр. Оччо ИП-та дьоннор киирэн заявка биэриэхтэрин сөп. Заявка биэриэхтэрин сөп, өскөтүн лабораторнай исследованиялары баар буоллаҕына. Сөп, Сабанна. Алгыы баран иһэр токкудук Саха Өрөспүүбүлүкэтин судаарыстыбаннай бүддьүөтүнэй тэрилтэтэ бэтэринээринэй чинчийэр лабораториялаах Үөһээ Бүлүү улууһун оройуонун бэтэринээринэй салалтатын салайааччыта Бугулова Людмила Егоровна Хорчуоппаҕа сыыланыллар эккэ, үрүҥ аска бэтэринээринэй ирдэбиллэр тустарынан билиһиннэрэригэр. Убаастабыллаах ыалдьыттар, урбаанньыттар бу эһигини бүгүҥҥү 15 үбүлүөйдээх Олоҥхо ыһыаҕар ыһыаҕын күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Былыр-былыргаттан онтон ыһыах аһылыгынан сыаналанар, ол курдук эрдэттэн былыр байтаһын ынахтарын, биэлэрин өлөрөннөр, үрүҥ астарын дэлэтэннэр онтон түһүлгэҕэ кэлбит ыалдьыттар даҕаны, онно кыттааччылар даҕаны бу аһаан-сиэн тотон ыһыаҕы кинилэр бу күннээҕи аһаабыттарынан сыаналыыллар. Ол курдук биһиги оттон бу манна бары мустубут бу урбаанньыттар эһиги олохтоох нэһилиэнньэни үчүгэй хаачыстыбалаах, сөптөөхтүк дьаһаллан ветеринарно-санитарнай ирдэбиллэргэ эппиэттиир гына астаммыт аһылыгынан аһатыахтааххыт. Ол онон онтон бородууксуйалары оҥороҥҥут оттон дьоҥҥо түһүлгэҕэ таһаарыахтааххыт. Ол бүгүн бу ол боппуруоһу быһаарар манна мунньустан олоробут. Ону туох ирдэнэрий бу ас хаачыстыбатыгар диэн. Ас хаачыстыбатыгар ирдэбиллэр холобура сүөһүнү тиэргэҥҥэ өлөрүллүбүт бу эти эһиги олох атыыга таһаарыы уохтааххыт, онто онон атыыга онон атылаһаҥыт асасты уохтааххыт. Ити хити буолла технический регламент таможенный союз эккэ уонна эттэн оҥоһуллубут астарга бу куттал суоһаабатын туһугар регламентыгар этиллэр. Онон буойнаҕа хайаан да буойнанан эргитиэхтээххин. Онтон бу эт продукцияларгыт барыта уонна тугунан Меркурий программанан ааһыахтаах. Онтон эһиги Меркурий диэн хаҥаттан истэр программаҕыт буолбатах. Бу Меркурий киирбитэ 2016 сыллаахха киирбитэ уже алтыс сыла. Онон буоллаҕына үгүскүт биһигини кытта бу ветеринарнай управление кытта үлэлээн бу саҥаттан киирэр дьаһал курдук өйдүөх уохтааххыт. Ол курдук бу Меркурий программа диэн тугуй диэн бу эһиги бу холобура доруобай сүөһүттэн ылбыккытын доруобай сүөһүттэн ылбыккытын үчүгэй хаачыстыбалаах эккитин мэктиэлиир ветеринарно-санитарнай арыаллыыр докумуон буолар. Бу билигин бу урук биһиги үгүскүт онтон манна эдэр дьоннор олоробут. Урукку өттүгэр кумааҕы варианынан бэриллэр буоллахтарына бу 2016 сылтан электроннай варианынан бэриллэр. Онон буоллаҕына хайаан да бу ирдэниллэр ирдэниллэр вопрос онон эрдэттэн эһиги сервер диэн программаҕа киирэҥҥит бэйэҕит регистрацияланыахтааххыт. Ол регистрациялана площадка аһыллыахтаах аһанаҕыт. Ол онно биһиэхэ оператор бу туох федеральнай государственнай информационнай система ветистем программаҕа сервергэ киллэрэр киһи үлэлии олорор. Ол эһиги онно регистрацияланан паспоргытын, иилыҥҥытын диэҥҥит онно площадка ылаҥҥыт, онтон Меркурий программаҕа киириэхтээххит. Бу Меркурий программа тугу ирдиирий? Меркурий программа ирдиир холобура бу сүөһүттэн ылыллыбыт. Эт хайаан даҕаны лабораторнай чинчийиини ааспыт буолуохтаах. Ол онно бу чинчийиини ааспыккытыгар эһиги бу лаборатория Веста диэн программанан ветеринарно-санитарнай экспертиза таһааран биэрэр. Бу уонна буллаҕына сүөһүгүт эһиэнэ хайдах туруктаах холура хотоҥҥо турбутун, төһө доруобайын мэктиэлиир Миэстэтигэр баар ветеринарнай быраастар эһиэхэ справка ветеринарно-санитарное благополучие диэн справка биэрэллэр. Бу справка көмөтүнэн бу справка оҕолору биир суруктаах, бу икки справканы холобур экспертизаны уонна туора справка экспертизаны уонна справка благополучия биһиэхэ управление олорор оператор ветеринарный специалист киллэр бэйэтэ киллэрэн биэрэ олорор. Онон буоллаҕына Бу холобура эһиги бу арыыллыыр докумуонун ылаҥҥыт электрон ылбыккыт эһиннэ туоһулуур бу холобура эһэккит бу доруобай холобура территорияттан нэһилиэктэн таххыбытын туоһулуур бу сүөһүгүт холобура ветеринарнай быһыылары барытын ылбытын туоһулуур бу сүөһүгүт буолна этэ чахчы ынах этэ бу тайах этэ буолбатаҕын туоһулуур Киһи курдук холобура эһиэхэ бар ити холобура подконтрольный диэн туохтар бааллар маннык продукция олонно буоллаана киирэллэр балык продукция сиикэй балык киирэр сымыыт киирэр куурусса этэ киирэр уонна бу эттэр араастары киирэллэр онон буоллаҕына Бука баһаалыста ити туохтары ирдэбиллэр барытын тутуһан, бу холобура дьон олоҕу суоһаабат кутталлаах ыарыыларыттан харыстыыр гынан дьон үлэлиэхтэрэ диэн мин эрэнэбин уонна өссө биири этиэхпин баҕарабын. Ити холобура кымыһы быыппаҕа атыылааһын манна холобура биирдиилээн киһиттэн олох көҥүллэммэт. Бу манна переработка переработкалыыр тэрилтэ ол бэйэтэ быппаҕа уонна кымыһа атыылыахтаах. Онон буоллаҕына бу биирдиилээн холобура биирдиилээн итинник атыылыыр дьоннор онтон Роспотребнадзор Соконнадзор өттүттэн кытаанахтык бопсуохтара. Итиннэ этэн тураарыммын онтон барытын бу ирдэниллэр ветеринарно-санитарнай ирдэбиллэр онтон тутуһан бу манна бу ити Манчаары оонньууларга ыытыллыбыт тэрээһин курдук дьон уонча уон сылы быһа холобура ахтаһаныы хайгыы сылдьалларын курдук онтон олоҥхо ыһыаҕа эмиэ үрдүк тэрээһиннээхтик ааһарыгар мин баҕарабын. Ол тэрээһин онтон эһигиттэн сүрдээх тутулуктаах, үчүгэй хаачыстыбалаах, тотоойу аһылыктаах буоллаҕына Үөһээ Бүлүү онтон өргө да сураҕырыа, дьон өйгө-санаатыгар үчүгэй баайдык киирэ сылдьыа диэн эрэнэбин. Уонна туох эмэ онтон ыйытар боппуруостаах буоллаххытына ветеринарнай управлениеттан кэлэҥҥит ыйытылаһыҥ, биһи эһиэхэ көмөлөһөн биэрэбит. Барыгытыгар онно биир киһини сыһыараммыт бу холо Меркурий программаҕа үөрэтэр, такайар уже алтыс сылын үөрэтэ олорор. Онон буоллаҕына холоро биһэ түптэн харгыс суох, бары бииргэ үлэлиэххэйин, ирдэниллэр быраабылары тутуһуоххайын диэн ыҥырабын. Вопрос баар буоллаҕына эппит. Услуган өҥөтүн араас билиһиннэрэн кэбиһи билэр буоллаххына. Онтон эт буоллаҕына холобур эти маннык үксүн буоллаҕына туохтууллар эт наһаа сыналаах дииллэр ол гынан баран бу бойнаҕа өлөрүллүбүт сүөһү холо бойнаҕа өлөртөрбүт буоллаххытына аҕыс мөһө алтын биис аҕыс мөһө тоҕун биис олкобай онтон буоллаҕына ити биһиги холобура үгүс ити уҥуорга нэһилиэктэртэн бойна уоҕунан тиэргэннэри өлөрөллөр, онон да биһи ити холобура дьэ туохтуубут. Ол гынан баһын биир буйнанан докумуоннатабыт сөп. Ол онно буллаана 2 үс мөһө 33 буолуоҕа. Онтон холобура билигин эт сыаната сүрдээҕин ото өрө таҕыста, оһуомна биһи улууска ол курдук алта мөһөөх буолан турар, онон итиннэ таҕыстахха бу бэйэҕит оҥорор продукцияҕыт дьоҥҥо куттал суоһаабатын туһугар ити син сөптөөх сыыһа ээ сыана ити саныыбын мин. Онон олох онтон үүт буоллаҕына ити үүт өттүттэн буоллаҕына ити барыта переработкаҕа барыахтаах. Ол ити боппуруоһа үөрэтиллэ турар. Онон буоллаҕына онтон хаамай иһиттэн тутулуктаах Меркурий программаҕа киирээһин. Уонна ото киирэ иликтэр. Онтон мин тугу этиэхпин баҕарабын. Холобура ити үгүс өттө манна туох-туохтара маҕаһыынтан ылыахтара. Тугу эттэри онно буолан маҕаһыыҥҥа кэлэр продукция барыта форма 2-нан кэлэр. Ветеринарное свидетельство форма 2 диэн сөп. Ону холобура чааһынай киһимин ылар буоллахпына, ити туох холочер, допустим, туохтан ылыаххайын. Кесия маҕаһыынтан ылар буоллахха, мин бу туохха Манчаар ээ бу олоҥхо ыһыаҕар астаары гынабын, онон миэхэ транзакциялаан долларды миэхэ көһөрөн биэрин диэтэхтэн формочтары кини көһөрөн биэрэллэр. Туох баар улахан урбаанньыттар барыта итини билэллэр. Онон буллаҕына харгыс суох. Махтал, Мила Егоровна. Яра Роспотребнадзорга уонна ветеринарнай улууспаҕа ыйытыы бар да. Өйдөнөр батта. Өйдөнөр буола дьэ билигин түмүктүүр чааһыгар барабыт форуммутун. Ол курдук форум резолюциятын билиһиннэрэригэр ыҥырабын Иванова Инна Анатольевнаны индивидуальнай предпринимателя. Үтүө күнүнэн күндү урбаанньыттар, форум кыттыылаахтара. 15 төгүлүн ыытыллар үбүлүйдээх Олоҥхо ыһыаҕын чэрчитинэн ыытыллар Саха Республикатын Үөһээ Бүлүү улууһун урбаанньыттарын форума быһаарыыта, быһаарыныыта. Саха Республикатын Үөһээ Бүлүү улууһун урбаанньыттарын форумун кыттыылаахтара билиҥҥи ыарахан кэмҥэ сөптөөх хайысхалары көрөргө мунньустан, санааларын сайа этинэллэригэр, уопут атастаһалларыгар, элбэх саҥаны билэн-көрөн баралларыгар сүбэ мунньах тэрилиннэ. 2019 сыллааҕы урбаанньыттар форумнарын быһаарыытынан үс сылга биирдэ маннык тэрээһини ыытарга сөбүлэспиппит. Ол таһынан, Үөһээ Бүлүү улууһугар ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии хаамыытын билиһиннэрии буолла. Бэлиэтээн ааһыахха, 2009 сыллааҕы форум быһаарыыларыттан туолбут пууннары 2 бастакыннан 2020 сылга дьоҕус урбааны өйүүр пуонда үлэтэ сөргүтүллэн, саҥа салайааччы ананан хааччахха түбэспит урбаанньыттарга көмөлөр оҥоһуллубуттара уонна саҥа тэриллибит бэйэ дьарыктаах дьоҥҥо кыра займнар бэриллибиттэрэ. Иккиһинэн, эдэр урбаанньыттар 2021 сылга Олоҥхо ыһыыгар сыһыаннаах проектары көмүскээн, үс проект улуус дьаһалтатын өйөбүлүн ылан үбүлэнэ турар. Ол курдук цифровой Верхневилюйск уонна Урал. Үсүһүнэн, Баай Батаакап дьиэтин сөргүтүү үлэтигэр проектнай-сметнай документ оҥоруутугар быйыл дуогабар баттанна, эһиилгиттэн тутуутун үлэтэ саҕаланар. Бу дьиэ урбаанньыттары түмэр урбаан дьиэтэ буолуохтаах. Республикаҕа бастакынан пилотнай, стандартизованнай универсальнай система СУС программата биһиги улууспутугар 2019 сылтан үлэлиир. Ол курдук тэриллиилээх хаһаайыстыбаларга ынахтарын ахсаанынан группаларга арааран үүт туттарбыт харчыларыгар эбии көмө харчы көрүллэр. Туолбатах быһаарыныыларга дьаһалта уонна урбаанньыттар өттүттэн үлэ бара турар. Форумҥа Үөһээ Бүлүү улууһугар ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕын тэрийэр хамыыһыйатын эппиэтинэстээх үлэһиттэрэ, хонтуруоллуур-надзорнуур тэрилтэр специалистара, салайааччылара, ыаллыы сытар Бүлүү бөлөх уонна Үөһээ Бүлүү урбаанньыттара кыттыыны ыллылар. Олоҥхо ыһыаҕа үрдүк таһымҥа ыытылларыгар кэккэ боппуруостар быһаарылыннылар уонна мунньах уопсай сүбэтин сүрүннүүр быһаарыныы ылылынна. Улуус дьаһалтата Субуотунньукка дьону көхтөөхтүк кытыннарарга көҕүлүөхпүт. Ыһыах буолар кэмигэр быстыбат уотунан, ууннан-хаарынан хааччыйыахтаахпыт. Ыһыах буолар сиригэр терминалга интернет холбонуутун хонтуруоллааһын, Ростелекому кытта ыкса үлэлээһин. Урбаанньыттар Олоҥхо ыһыаҕа тэрээһиннээхтик, түмсүүлээхтик ыытылларыгар күүс-көмө буолуохпут. Ыалдьыттары көрсөргө түөлбэбит, Үлэлиир сирбит тэлгэһэриттэн саҕалаан ыраас чэбдик буоларыгар үлэлиэхпит. Үлэлии олорор сирбитигэр көҕүрдүү үлэтин ыытыахпыт. Фондаҕа көхтөөх көмө оҥоруохпут. Ыһыах күннэригэр атыы-эргиэн түүннэри-күнүстэри үлэлиирин тэрийиэхпит. Хорчуоппа миэстэтигэр сырыы тохтооботун курдук туспа суол оҥоһуутугар субуотунньук тэрийэргэ. Кэлбит ыалдьыттары тото-хана сахалыы астаах-үөллээх көрсүөхпүт диэн эрэнэр эбит. Онно өссө эбии этиилэр киирдэхтэринэ өссө ону быһаарыахпыт. Махтал. Болуга. Биһиги туох бу форуммут түмүктүөх иннинэ өттүн хаамай бу ыһыахха сыһыаннаан биир эмиэ токкуйдаммыт боппуруос баар ол туох этэй ыһыахха киирдэххэ оҕо аймах дуосута урукку өттүгэр били. Туомбурка араас, аттракцион араас көрүҥнэрин туруоран хааратар буоллахпытына, быйыл интиэбит арый ирбит вроде үс салааһынан ыытабыт гынан баран батаран туруорар ирбит көстүбэт курдук. Миэстэлээх ирбит ипподром бар. Аны ол ипподромҥа билигин баар туох дьарыгар оҕолор киллэрэрбит эмиэ сэрэхтээх. Ол иһин, скорее всего, ити оҕолорго досуговай өттүн бу бөһүөлэкпит иһигэр буолар ити куорабытынан, ити паркатынан, ити детскай площадкаларынан тирэҕирэммит дэриэбинэҕэ хаалларарбыт буолуо. Онно ити быһыытынан бу эмиэ предпринимателлэртэн киирбиттэрэ ити торговойга кыра оҕолору көрөн туох баар Ирдаахтар ол курдук механизмы эмиэ толкуйдаан көрөргө диэн биһи бэйэбитин эппиэтинэс ылынаммыт үлэни ыытыахпыт. Биһи былырыыҥҥаттан саҕалаан үөһээ улууга кылы быһа үлэлиир десант форматын арыйбыппыт. Баар буолла. Онтуйбута холоро быыһыах кэмигэр эмиэ баар Официальнай делегацияларбыт туохтанан хайанар буолла, биирдии сааты олонно таһаараммыт ол ыһыах кэмигэр түүннэри-күннэри үлэлииллэрин курдук. Төрөппүттэр холобура кэлэллэр, оҕолорун хааллараллар, хаччыларын төлүүллэр уонна ыһыахха этиэхтэрин условиялар эмиэ барытын үөрэтэн көрүү. Оннук этиилэр киирдэхтэринэ баһаалыста дьаһалтаҕа биһиэхэ быһа таххан ити эбэтэр бу предпринимательство фондатын нөҥүө бу Раиса Егоровна нөҥүө биллэрдэххитинэ этиилэргитин араас үөрэтэн үлэлэһэн киирэн барабыт. Миэхэ кылгастык итинник уонна биһиги манна кэлэн бу форуммутугар кыттыыны ылбыккытыгар ис сүрэхтэн бүтүнтэн тэрийээччилэр ааттарыттан наһаа махтанабыт. Оһо бу ыаллыы сытар Бүлүү улууһун делегациятыгар уонна кинилэр кэлэн эмиэ бу 5 сыл ынараа өттүгэр Үөһээ Бүлүүгэ Манчарааһыныгар төһүү күүс буолбуттарын курдук бу олоҥхобут ыһыаҕар эмиэ кэлэннэр көмөлөһөннөр төһүү күүс буолуохтара диэн эрэнэн туран махтанабыт уонна баран форуммутун түмүктүүрбүт көҥүлэ. Бары.